ហ៊ុនម៉ាណែតនិងសុកទូចហើយក៏ដូចជាគំអ្នកគមត្រពួកគណៈបពាជីវជនទាំងអស់ដែលនិយាយបញ្ច្រាស់គ្នាបងប្អូនបញ្ច្រាស់គ្នាហ្នឹងហើយហើយរឿងទាំងអស់នេះគឺយើងទាំងអស់គ្នាកំពុងតែនិយាយអំពីបញ្ហាការកាត់ដី4ខែទៅឲ្យយួនចាស់គឺមណ្ឌលគិរីកចេះស្ទឹងត្រែងនិងរតនគិរីចាមណ្ឌលរតនចាហើយឃើញអ្នកនៅស្រុកខ្មែរជាច្រើនដែលគ្រប់គ្រងគណៈបព្វជិជនចេញមកប្រតិកម្មនឹងស្របជាមួយនឹងហ៊ុនសែនដែលបានលើកឡើងថាអ្នកណាប្រតិកម្មនឹង CLV គម្រោងត្រីកោណមាសនៅ4ខេត្តគឺពួកគេមិនជំទាស់ហេះចឹងនិយាយថាគេធ្វើវីដេអូគ្រប់គ្រងចាប៉ុន្តែដោយឡែកភាគច្រើនគឺមិនគ្រប់គ្រងទេចាអ្នកប្រជាធិបតេយ្យពលរដ្ឋទាំងអស់ដែលកំពុងតែនៅប្រទេសកម្ពុជាបាត់បង់នៅសិទ្ធិសេរីភាពក៏ដូចជានៅក្រៅប្រទេសចាដែលបាត់បង់សិទ្ធិសេរីភាពហើយជាពិសេសនោះគឺបាត់បង់ចំណូលនិងចំណាយធំហើយការស្ពាយបំណុលនោះគឺច្រើនមែនទែនសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនៅក្នុងស្រុកចាជាពិសេសគឺគ្មានការងារធ្វើហើយខ្ញុំនឹងបន្ថែមបន្តិចទៀតខ្ញុំអត់បានលើកឡើងទេនឹកដល់ការងារខ្ញុំនឹកឃើញការផ្សាយរបស់អាកុមចាអាកុមហ្នឹងអាកុមហ្នឹងគឺអាមួយកុមយួនកុមណាដែលជាប្រធានក្រសួងការងារចាគេបាននិយាយអំពីបញ្ហាបើចង់ដឹងថាតើមានការងារធ្វើអត់គេឲ្យទៅឈរមើលនៅមុខរោងចក្រហ្នឹងហើយវាបងប្អូនជនជាតិខ្ញុំឃើញព័ត៌មានទាំងអស់នេះគឺហាក់បីដូចជាយល់ច្រើនពីមូលហេតុហ្នឹងគឺគេចង់បំបែកចាទី1បំបែកស្មារតីក៏ដូចជាបំបែកអារម្មណ៍ចាបបែកអារម្មណ៍បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនៅប្រទេសកម្ពុជាថានៅពេលដែលអ្នកក្រៅស្រុកនិយាយអ្នកក្នុងស្រុកពួកគាត់អាចនឹងធ្វើអ្វីមួយនេះជាហេតុមួយដែលធ្វើឲ្យហ៊ុនម៉ាណែតកំពុងតែបារម្ភចាបារម្ភហើយខ្ញុំបាននិយាយនៅថ្ងៃទី30ថាហ៊ុនម៉ាណែតបានទៅមើលនឹងខ្ញុំនិយាយថ្ងៃទី30តែហ៊ុនម៉ាណែតដែលទៅប្រហែលជាថ្ងៃ20ជាងមកទៅចាស់ដោយសារតែខ្ញុំឃើញវីដេអូហ៊ុនម៉ាណែតទៅហើយខ្ញុំបាននិយាយរឿងហ៊ុនម៉ាណែតមិនបានចុះមើលនៅម្ដុំភូមិខ្ញុំទេចាស់ហើយទៅថតឯណាឯណីនៅដើមមិនថតចាំបកគលព្រំដែននេះជាហេតុមួយដែលធ្វើឲ្យមានការមិនទុកចិត្តនិងមិនទិលនៅក្នុងចិត្តរបស់ខ្ញុំខ្ញុំគិតថានិយាយគឺស្រួលចាប៉ុន្តែបើចង់ឲ្យងាយស្រួលថែមទៀតទោះតែធ្វើចាទោះតែធ្វើហ្នឹងហើយទោះតែធ្វើកុំនិយាយហើយចោលកុំសន្យាឲ្យខ្ចលណាចាមាត់អត់អណ្ដាតចេះតែនិយាយគ្រប់រឿងបានប៉ុន្តែត្រូវគិតថាខ្លួនជាអ្នកដឹកនាំមិនអាចនិយាយតាមតែអណ្ដាតទេចាមិនអាចនិយាយតាមតែអណ្ដាតទេចេះតែក្រលាស់តែអត់ចេះគិតចាហ្នឹងហើយអត់ចេះគិតខ្ញុំនិយាយរឿងហ្នឹងហើយខ្ញុំឃើញខមមិនបងប្អូនមើលចំនួននិយាយតជាមួយខ្ញុំគាត់ថាអ្នកនៅក្រៅនិយាយបានប៉ុន្តែមួយចំនួនគាត់ដឹងហើយឮហើយព្រោះតែលុយព្រោះតែប្រយោជន៍គេមិនហ៊ាននិយាយអីទេហើយខ្ញុំបានតបខមមិនទៅគាត់ច្រើនដែរពីឃ្លាហើយខ្ញុំសរសេរឡើងវិញរៀបរាប់ចាស់ស្រាប់តែថ្ងៃទី2ឃើញហ៊ុនម៉ាណែតចាស់ម្សិលមិញខ្ញុំអត់បានឡាយទេដែលខ្ញុំមានការរវល់ចាស់ហើយខ្ញុំថ្ងៃនេះខ្ញុំឃើញវីដេអូហ៊ុនម៉ាណែតនិយាយរឿងចុងក្រោយខ្ញុំនៅតែចាំប្រហែលថ្ងៃដែលខ្ញុំសូគឺខ្ញុំនិយាយថាបើប្រជាជនមិនងើប
ก็วิรลีได้ปีผัวเนี่ยดักน้อมอัดผมชบนึงไงอัดผมชบกบัดประเทศเด้อัดผมชบกบัดขมาเด้คือประเทศนั้นวิรลีใหญ่หายบาร์ลีก็มันเวดลีแต่บองโอนจนอุจิตขมาเจียปจิปราสามัญตุไตได้ก่อวิรลีกรมตะโกลฮนตะโกลปะปุ่ตะโกลฮนซานะจ้ะให้เข้มเคยมันเหมือนแอนดิเยธาเกสัญญาดักแตงครูซาระบอกเกมันอ้อยบัดบังตะไดขมายจ้ะปีปลัวเกเนยมร้อยห้าสิบชั่นน้ำติดให้หนึ่งบรรตอดอโกนจากิติดបតតកូនចៅគេទៀតចាគេមិនឲ្យបាត់បង់ឯងបើបាត់បង់កូនចៅគេកូនចៅគេបានអីទៀតអញ្ចឹងណាហ្នឹងគេចង់មានន័យថាចង់បងប្អូនជំនុំជាតិអញ្ចឹងហើយខ្ញុំចង់ជម្រាបទៅដល់បងប្អូនថាខ្ញុំបានផ្ញើសារច្រើនមែនទែនប្រហែលថ្ងៃដែលខ្ញុំសូគឺបើសិនជាហ៊ុនសែនហ៊ុនម៉ាណែតឃើញពិចារណាទៅអញ្ចឹងពីសម្ដីនេះប្រហែលជាអាចលឺដល់ហ៊ុនម៉ាណែតឬក៏លឺទៅដល់ពួកកូនចៅហ៊ុនម៉ាណែតចាកូនចៅហ៊ុនសែនហើយខ្ញុំឃើញក្នុងវីដេអូហ៊ុនម៉ាណែតបានទៅម្ដុំកន្លែងដែលខ្ញុំធ្លាប់ទៅរស់នៅហើយត្រូវបានគេចាប់ខ្ញុំដាក់គុកចាហើយកន្លែងនេះគឺពេលនោះខ្ញុំចាំច្បាស់គឺហ៊ុនម៉ាណែតនិងហ៊ុនមនិតម្ដងឯង2 3នាក់ហ្នឹងគឺបានទេទៅព្រះអញ្ញាចាបានទេទៅព្រះអញ្ញានៅពេលដែលគេកំពុងតែសួរនាំខ្ញុំហើយព្រះអញ្ញានោះគេបានបង្ហាញនៅលេខទូរស័ព្ទគឺឲ្យខ្ញុំស្ដាប់ឲ្យខ្ញុំមើលចាគេនិយាយប្រហែលជាកន្លះម៉ោងម្ដងគេតេពីដងចាតេពីដងហើយពេលនោះមុនដែលគេចាប់ខ្ញុំ2019ដែលមានវត្តមានតំណែងលោកប្រធានសំរងស៊ីវិលចូលប្រទេសហ្នឹងតែគេចាប់ហ្នឹងដោយសារតែចំណុចទាំងអស់ដែលខ្ញុំនៅនោះគឺមិនមែនជាចំណុចព្រំដែនទេប៉ុន្តែវាពាក់ព័ន្ធនឹងយួនឆ្លៀនពៀនមកដល់តំបន់នោះហើយចាតំបន់នោះហើយហើយខ្ញុំតែងតែនិយាយរឿងបញ្ហាសង្គមចាជាផ្ទាល់ទូទៅនៅពលរដ្ឋនៅម្ដុំនោះគឺពួកគាត់គេហៅថាគាំទ្រគណៈបព្វប្រជាជនវាអាចនឹងសឹងតែពាក់កណ្ដាលឯណោះចាអញ្ចឹងពួកគាត់តែងតែបញ្ជូនដំណឹងចារាល់អ្វីដែលគេបានដឹងបានលឺខ្ញុំនិយាយណាពីព្រោះតំបន់ដែលនៅប្រជុំជនទីផ្សារគឺមានមនុស្សជាច្រើនដែលទៅចាជាមូលហេតុហើយដូចអ្វីដែលខ្ញុំបាននិយាយខ្ញុំមិនចេះតែនិយាយទេបងប្អូនជនរួមជាតិចាខ្ញុំអត់ចេះតែនិយាយទេនៅទីនោះខ្ញុំនៅបានជាមួយឆ្នាំចាអញ្ចឹងបញ្ហាអ្វីៗក៏ខ្ញុំយល់ដែរចាហើយពាក្យថាដូចជាសពទូចនិយាយនឹងហ៊ុនសែនប្រកាសនៅក្នុងពេកគឺដូចគ្នាត្រង់ថាទៅខ្ចីដីយួនធ្វើផ្លូវធំចំណុចនេះខ្ញុំបដិសេធដាច់អហង្ការថាអត់មានហេតុផលអីដែលត្រូវនិយាយថាខ្ចីដីយួនធ្វើផ្លូវទេចានៅក្នុងតំបន់ត្រីកោននេះនោះបើយើងនិយាយអំពីផ្លូវបងប្អូនជនជាតិមិនមែនទៅតែមានផ្លូវនេះសម័យហ៊ុនសែនដឹកនាំទេចាមិនមែនទៅតែមានផ្លូវនេះសម័យហ៊ុនសែនដឹកនាំទេវាគ្រាន់តែតំបន់ទាំងនោះមិនត្រូវបានទាន់អភិវឌ្ឍតែប៉ុណ្ណោះចាប៉ុន្តែផ្លូវគឺមានយូរហើយចាគឺមានយូរហើយមានមនុស្សនៅមានផ្លូវដែរចាមានមនុស្សនៅមានផ្លូវដែរប៉ុន្តែមនុស្សមិនអាចទៅខ្ចីផ្លូវអ្នកណាទេព្រោះយើងមានខណ្ឌមានចែកមានសេចក្ដីមានតំបន់របស់យើងរស់នៅចាហើយពាក្យថាខ្ចីដីខ្ចីផ្លូវគេដើរវាអត់ត្រឹមត្រូវទេបងប្អូនជនរួមជាតិវាអត់ត្រឹមត្រូវតើតសោះពាក្យហ្នឹងខ្ញុំបដិសេធអីខាត្បិតថាតំបន់នោះមិនទាន់មានការអភិវឌ្ឍមែនមិនទាន់មានផ្លូវចាក់កស៊ូមែនប៉ុន្តែមានផ្លូវធម្មតាដែរ
Chmua Ratana Kiri Mandol Kiri Mần mến tâm tâm miên sở máy hôn sai nè. Mần mến tâm tâm miên sở máy hôn sai nè. Hồi miên bổ liên dân hóa nơi khát mần đô kỳ rí cư sở máy ta xây nụ. Bạn tự đo tí nụ. Bạn tự ôp ô nơi tí nụ. Bạn tự mưa thay đo bởi chí chôn phía tích nơi tí nụ cục. Phía tích tầng ở đây cắt chả rai, cắt tầm bún, cắt. À vậy đàn mần mến chìa khám á nụ. Cứ chỉ chôn chết đàn khám ai, lơ dương nơi tì nụ tiệm ọ. Hai dễ ruộm tới cứ hai thật khám ai lơ. Mình mến miên tâm, tâm miên sở máy hôn xa thế. Chà. Mên, cá nụ cứ mình toàn áp hiệp bọt bàn lơ chạy cây xù. Còn tay mình đôn kỳ rí miên bỏ liên dương hát tăng phí sở máy nụ mò mở lê. Anh ích xung xung đăng. Hai cô mình mến miên trâm tay sở máy. Ta xây hà nụ đại, anh ấy bờ tam tạc xung kết. Chà. Chà. Hai hẹt ấy, đài mau đi dây cần lấy bộ vật xa hơi. Đi dây tha cho nơi không bộ vật xa tới thay hà nà cốt. Bộ vật xa bất chỉ cho. Tha tạc câu hôn nâng bạc bộ, nâng à bận đất. Mùi chùm nuôn đài chốc bởi giói khuôn anh. Tại ai nè đặt tay đầm bầy bài bầy bếp. Có kê cho không bộ vật xa đài. Chà. Chà cực kết cho không phụ vật ta xa đây. Nhưng chậm lối khi mình tờ tu school đại khát thả ca đại cho nó không cầm rốn áp phụ vật trái cao miền ní chia ca chay phơi kế đàm hẹt nè. Đàm hẹt hỏi có ban đàm bay ở nghi thừa phơi thừa ấy áp phụ vật rứa có đó là nơi ca xăm bật tiên ai cầm hôn xe xe chà. Ní chỉ rương khô đài ở cái lấy bộ vật xa hồi cái lấy bộ vật xa vì mình mến chỉ rương ấy đài bị bạn nâng dô lê chả mình mến chỉ rương ấy đài bộ vật bộ bạn nâng cái bà hê rương đài bị bạn bộng phật nụ cứ dương sọp nâng cầm nật ạc rõ môi chùm nuôn đam mê nằm nát cắt tắc đây ní tệ áo kê chả hồi tắc đây để bắt bóng cứ cái cha nó lơ phán tì. Cái sụp cầm nót nó lơ phán tì. Mình mến cầm nót nó lơ mọt ở lô tì. Chẳng mọt ở lô khoản đại trong si prạc si bốc rồi lúi ở lô này dây bóng lây cà bật. Bóng bật sở thà nập hiệp cà bông tài vực vô hỏi rương tặng ở ní. Khănông niêm chông chìa bà chìa bà rốt tì. Chông đi dây mình mến khănông niêm nẹ đất nôm khănông cho là nà nà mũi rứa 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 cực xông chỉ nẹ nơi khăn ông cho là nà nà mũi đập ở chụp mắt bông bông cho nông chết bông bông cực đôi chụp nhóm chỉ tu tớ cứ dương bà rõm ông bì bà tê chia được bà dương vì khó vì tôi bì nẹ được nôn đai mình bắt đầu là ca bia sức mình lướt đầm cang tất chật đo nẹ nè dây ông bì bà nhà sân cung hái chào thà chìa bạc đi chìa bạc nụ tư vị tiếng đài bạc tiếng ơ chìa bạc đà khám ai bông cao chìa khám ai được nhỉ. Rương chiết bạc na có ọt bánh hà đái. Cứ rương kê ruông khne tiếng ọc. Chả ní cứ bạc này mùi đà có cao láng cứ bông co. Bánh hà mình mến bánh hà chú khne thế. Cứ bông co bánh hà cho chá chú cho mùi nâng bánh hà đại kê chú liên biên dương. Mình mến dương thử chú khne thế. Mình mến dương thử viết tí khne. Mình mến dương thử hữu an khne thế. Bà chí bà rốt mình quam thổ bà ánh sát tay cậu bà chết. Bà chí bà rốt mình quam thổ cầm nịch ánh sát tay chìa nhẹ cậu bà chết. Rương ní vì mình thầm thấy thế. Chà. Bà dương chìa nhẹ đặng nôn mình ca chọt bà canh, mình ca rơ ăn chùm bù bà chí bà rốt. Mình nay thả dương chìa mê cậu bà chết bất bà gót. Chà hay rương tặng ốc mình mến để dây hói ạc mình ca bất đế. Các bất thở ban kê cho liên biên. Chẳng chung nơi ta để xa để dây đỏ đáy tha. Rồi bánh hà tiếng ốc. Đã hôn xa ban để dây nâng bật bật cả lõng máu. Mà đó bắt chỗ bón là hôn mà đó hôn mà nái tiết. Hôn mà nái có miên tùm nụ khô trâu chế chán. Chà. Mình tha. Ơ cậu bắt chết câu nọ thuơ ớt cậu bắt đôi khí. Vì bùa lỡ ban can đồng này để xa tại ơ cậu bắt chết. Chà. Chẳng cô cậu bắt chú mùi nâng ơ đây. Hay à vậy đại hôn mà nát đi dây ạc miên
ai như vậy lên sao như vậy ao từ rồi bị mua đấy là ngay cũng trong bất sự than được phép chẳng ngó cũng trong bất tắc chất đào với chiêu bồ tát cầm bông tai u kinh trốn rương bảnh hà kê vô tật đấy còn như vậy ô priệp thiệp từ này priệp thiệp từ nó mua chùm nuôn như vậy chỉ cho ra priệp thiệp tha vì ai được đôi chia Crimea vì ai được đôi chia Ukraine ca chùm lúa vì việc tật đấy ní cứ ban lực lang nơi khăn ông sụp tay ở bộ bệnh đật mà chùm nuôn đà bệnh đật ách cái chà đà bệnh đật ách cái ta ở bàn ấy trong vậy tha à sừng kìm tật đây nừng tật đây ní cứ ở bàn ấy một với nhỉ chà ở bàn ấy một với nhỉ cứ nơi rầm rầy nơi nè con tai à vậy đại dương chia bồ rót tham ai nị giấy mình mến nị giấy đầm bay phơi sừng kìm ấy chà con tai dương nị giấy đầm bay cà pi cầm ao cà sừng kìm rồi viên ở mê được non bờ tê nừng mê được non bờ tê chất khang và tay khéo bị bà tê dân nên chị ấy đá và chị bố rốt cầm phung tay bà rong cầm phung tay nị dây mình mến và chăng mình phạ nát thế cầm phung tay nị dây đang bay tật đây luôn cả đôi chị tật đây rồi bỏ ở lúc chị mê đất nóm đây phần tay cơ tại lúc tiếng ở đây chị mê đất nóm miên tuôn đi tí sống khăn trời chết chết trời nôm xa vì đây cũng bỏ tiếng ở rồi bỏ chị bố rốt khám chỉ một cha này bật tay này tiếng mũi đôi khi nè đôi khi nè hai năng ở rương xem mũi thịt đài ở sắc tôi thì giấy cô ai ở sầm nạt để xong cho tha vì chỉ rương đài bật bán chả chỉ rương đài bật bán hai có chia rương mũi đài để giấy crom ca bên chia được bạc kê nè crom ca bên chia được bạc kê pru tại hiệp lục luôn được bạc dương chả đi dây chân mẹ kha tha chân hỏi ngay ăn nhầm bay ăn chai lôi vậy trong nhầm bay trong chai lôi bóng bổ vận tay chai không cầm rạch đà vay đẹp trong ai rộp bàn bài sơ chật trong ăn chai lơ lô phu cầm nọt đời xa tại bàn máu hư ha đời xa ta khuôn ai có bọt nâng khuôn ai nữa thế chân ở lô có bọt nâng khuôn ai có bọt nâng tắc đây khuôn ai nhé đai thì dây ở vậy đai vì mình bất hay tranh mau bấm pol tranh mau ria rang mà tệ bị chi bỏ rót tiệt chả nít chi vị thi sa thay mấy cái lên bật bốn nên là bằng vợ cái lên xoan đảm tí hay hôn mình hẹn để vậy nơi tháng ngày tí pí chả khai cả đá cho năm pí bòn mà phải bốn để vậy tha sân giá đã chi vật chả ca sân giá đã chi vật rồi bao hở tật cô hôn cứ dương ật ai miên ca chưa trẻ nam muối chả ật miên ai chưa chạy nơi lơ tùm rộng nam môi đà bộ kê tai tai nỉ giấy chạy ấy lớn kê nỉ giấy đầm bay bầm bất sất bầm bất sở đầy phim tam rồi dạ propon internet nâng hãy tam rồi dạ propon facebook tiktok ấy chạy đàm chạy hơi nẹp xe chất kháng cứ chăm tay bôm bây giờ chăm tay dơ bây giờ bây giờ hết phần đại hôn mình ăn sáng ao bữa chiều bữa rót từ lề nơi một đô kri rót từ nãy kri ở bàn tràng, hết phần cứ ao từ mưa ở bàn tràng thả ta bắt rừng nơi, bắt rừng nơi, chẳng bữa chiều bữa rót trong ở bàn từ lề trong bàn từ nơi trong bàn từ mưa trong bàn cài nơi sập mai vui, chẳng chết cầm nã được bao nhiêu tu dương đa mình sắp và dựng bàn kết sắp đây thả ta việc bật băng rưu cầu vì nơi chả hay xung khơi hôn mà nãy thì mình sợ chẳng tiện đầm bây ca phê tật đây mùi này đây xa ai vì bố khi chìa bà dựa bà rọt bàn để dây hôn mà nãy bàn chì cắt tay hôn mà nãy đặt bàn hiên thọt nơi plâu đại thở bàn kê dô vì bố hôn mà nãy cỡ đăng này tha ní chìa đầm bàn đại thở bàn kê dô hai thở bàn cắt ấy kê hai hơn mà nãy đặt bàn thoát đặt bàn từ bên trăng cái lại đặt xong thì giấy sụp phun xong thì giấy chà bà tha nơi trăng mua tới thợ bạc lan chiên cho từ bông người đang bà vạ con tay nơi sụp bình nghĩa cái vì ta hên xâm rừng màu tam phơi trăng tam đỏ miên trôi tới nè
hay ở bạch châu tôi tập bèn phong ấy à nắng trong ban thì dễ ấy tha nơi khẳng tập bông phun xóm chả sau khi cái này cứ bạn bắt bà cô liền thông đến đến trong cái này cứ cắt ai kê mà đó khá nào chết chả hai cầm rôn rồi bà kê cứ kê nâng dấu hô khá nào chết tiệt chả cứ tới chân này mà đòn hai bà tam xong đây lúc cầm sóc nâng nơi khá nông cầm rôn chia tràn đã đặt trong cả về vật tam rồi vậy, sam bát tiên, rước co tam rồi vậy, cái hai thà sinh nhẹ tam trong bất cứ bó tra cắt ở cái tiếng mũi tại mặt đồng bát tê càng phát triển, chả chẳng thằng chỉ nói biết trong nơi nị dây, trong nơi nị dây thằng tha hôn mình hẹn hôn sáng, còn nơi miên ca kết đây vì phù tật đây nít chỉ tật đây để bác luôn, hãy chưa cần lái để luôn luôn nơi rồi, chả chẳng hay cái ăn phồm ai đặt từng ai hay chả cái ăn pro mai đặt từng ai hay cái tốt khai con tài nơi pe đại sát pu thăng vi thở ca ở vi thở ca ao chạy pin gặp pe vi cứ vi mình chăm đập dương tiết đấy vi pro ấy khuôn pran được bao dương ban vi tôn ở thứ hai chẳng kê nừng lép nơi thay nam mùi chả kê nừng lép nơi thay nam mùi nói cái đừng lép nói thay mà cho biết số bông bò đây cho luôn tập đan hay là tan khơi miền nè comment mình nè ai cho luôn té khỏi này cho luôn sẽ đạp nó ngay xem xong một phải tập bông bò nhau mà nơi khoa khát trà nè chàng ai bông bò cho luôn chơi bị chân tệ chả mình hạt cho mỗi nè sâu rồi bắt xong té sâu rồi bắt pay chỉ tràn chỉ bị sai nó cứ pay lúc một thiên trăm đằng xì cho chui luôn cầm tro xe rồi bánh hà bò đồng miền tặng ăn đại ban để dây âm pi bánh hà sừng cung chả cứ sừng cung không ai dừng trong có chẳng ai bông bò cho luôn chui khác nắng cứ đời xa tài trong bây khác trong để dây tới vì miền trong nội khoa chi chán bông bò đài ông pu mình bông bông mà chân luôn chạy đằng nâng rin bán chán trong châu rùm chùi chạy đầm lệ phong châu rùm chùi bắt đầu chứa càng này nóng đọc trong phong chả trong quân hào ở vầy đạch trong thì dây ní cứ trong ai tờ lỡ sở thà nập hiệp bật chả sở thà nập hiệp bật cổ an tài ở trong thì dây bê ní cứ chìa phục vật ta xa hay bóng ôn trong tay ta thì dây tha ở trong nâng mình lục video rồi bạc trong thể chả bán sân tụi bây chỉ dàng nát trong mật lục về bịa tham mình lục cứ dừng lại hai viên miên chỉ riêng là hộ chả hai câu viết chia bộ vật từ xa đại vi ai châu từ đó khu cấp ba rồi bỏ hở nẹ chầm nón cào đài bịa bật mùi chầm nón trong kịch hai viên năng mặt bạch bòi hai trong sông bạch đi sát cháo chầm mùi năng sọc tu đài để dây tha không ai châu bộ vật từ xa không ai ban chơi kê không ai ban chơi châu không ai thôi đi thôi nu thật ban nẹ đi nẹ nu thầy chả nè na phơi mệt chỉ riêng bắt khăm ai thì tại khăm ai cầm bông tại phơi khăm ai cầm bông tại ăn khăm ai cầm bông tại bật băng tại đây ní chỉ riêng rồi bắt khăm ai chả riêng nè đặt tay phơi chỉ riêng rồi bắt kế hai con mình mệt chỉ riêng đai ở bệnh đất môi chầm nuối do mon để dây nơi không sờ than đập phìa cầm bông tại vô vô đai thử sình nhẹ thử bật kinh thay ao tại kế hay nỉ dây bệnh sạp nỉ dây bệnh lấp tại lấp tại lấn bài bệnh tới chịu bài bạc nè bên tai phơi bây giờ bên thở bật bằng chùm mũi nâng ở vây đại ở lục cặp bông tai này dây hai cặp bông tai cặp bát hai này dây ở kề khẹp này dây ở kề luôn này dây ở kề nâng đập nè chấm riêng tầng ăn này ở lục cua tai bị cha đàn anh lăng vinh chả riêng sốt ban trá nè ba mình ở côn mặt đai ở bục rồi bạc luôn chỉ nè khát khom ở riêng sốt tết co cua tài ở côn nơi tắc đây là bạc luôn này đài ở luôn ruột nơi riêng sâu bàn tràn phân tái mình phổng cà phê chơi đường cọ bọt chơi đường cọ một phần chả hay ăn miên sạch đây sọc này bác này khơi than nơi vì là nơi te hôm một cứ ấy thông thông ấy chân tài phân tái sạch đây sọc ở lâu vì ăn miên này chả chả bị sạt cứ menu admin sẽ cái sọc nơi lơ trọp lọc bó khá luôn bọn tay ca cực cực nơi lơ lọc bó nẹ đặt tay hay
nị dây ai thả ai sẽ tập kê phép bằng dây cá đi ở đi cứ gần mình cái đây sọc này lô cổ đăng cho bác luôn ai này chả lô cổ đăng cho bác luôn ai này riêng đau bằng đất thở bàn rút ra một chi rồi bà kê nè hay thơ chỉ sạch tăng luôn chỉ sạch phân tay nơi cơm ạch rồi bà kê có việc mình ai ở chả này chả có việc mình ai ở chả mù là hết mà nụ cất cất tới thà thơ tặng ăn đam bay con chài nè pru tài kru xa rồi bà khuôn pru tài con pru tài chài nè chỉ tu tư mà nụ dương tay cất bạp này chỉ tu tư cứ mà nụ lộp luôn để xa tài ăn lê ni ăn lê nụ ăn tham miên con thơ đam bay con ăn tham miên ở chài thơ đam bay chài miên thơ đam bay này nè thì sầm nua su thắc khó thế thôi đầm bay con trai mình khó thế mình khó hề vân tay dương thử kết tha bà dương thôi đầm bay con trai chúng nó tráo ấy tay dương thôi chẳng mất tay dương thôi chẳng mất dương thử kết bị phò bị bạn là vậy đây dương bàn thôi đúng không nè kha tha ở trong ấy thời xa thời con đời xa thời trai đời xa tay khuôn ai thở ca ni thở ca nô mà nu thở ca khrup sắp vân tay mà hết chật tay à, cọp môi sầm luôn ai bấm phai ai bấm phai nơi ca trong ban được bao nhiêu phụ ấy dương ở ban kết tha tá ở vậy để dương trong ban lúc bây để dương ban hai ta về miến tóc miến sao phần này đào kê đào ai đào vật tê luôn ai về miến tóc lắng à về miến tóc lắng là hốt đặt tóc đó thế này lấy miến tật đây nữa mà đứa lấy miến ấy sợ bại đi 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 đây chà dương mơ cầm rũ xẹp ấy cầm với chư khổm nè à vây đã ở lô cua thì dây mình thở thạm bạch nơi sầm mấy nè thế à vây đã ở lô cầm bông tại đa cầm bông tại căn cầm bông tại miên nằm nãy nên bên đi cứ nịt dây tha khiêm nâng thua ở vây cả đôi rẽ xa à vây đã nơi ở xe xa ba mình ban cùng rít cầm ai việc bạch băng mặt to chà à vây đã ở lô trái kết trái thua hơi rồi hốt đợt thế nè trai đầm lệ nâng ca phía tại đa dụng chân chùm nón trai khả lô xa máy áo lô vi thao tiếp bê rư co viê mình miên là tập hiệp khăn bê thẩm tay rẽ xa tập đây ai nấu thơ bánh năng mơ bánh năng tay đôi xo khen dậy thạp ba mình bằng rít cả hai cho cho nơi tại trâm bánh năng ai ban nơi con vô ngồi hô tất bà này chẳng chẳng mình bạch đi dây thạp bắt nơi xa máy na thế tại ở lúc trời miên tùm nút khó trời thạc bi xa máy đi tư ở miên thật bắt tư na tí thế cho ở miên thật bắt tất đây dương tư na tí thế nít chìa vây đại ở lúc thật đi chơi thật thơ tí hãy bật thơ bắt nâng mình mang thật thật thơ ở ban lỡ nâng tiếp mình mang khoản đặt sân thì ra cho lê phụ ca sân thì ra khăn vì ai thơ ai bởi chư bởi rốt khắp bơm là ám khăn à bơm là âm mạch bà ăn mình đặt đây nơi quá nè bà sân ở nhà hai mình thơm quá nè bà sân ở nhà tha bà ốp đây chơi cắt cái bao cắt cái tôi mình cắt ấy mình thầm đó mình cắt hay đa chập kê đa chập ai điệt mình cắt hay đa chập kê chập ai điệt anh ấy cái hát tha sầm đây chọn hay cái tha sập chơ chủ mình chai bị cố lệ lỡ mà đau hôn mà nãy tiết đấy sân thì già tiết đấy nhé sân thì già bầm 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 phun sự than là hiếp ấy bầm phun sự than là cái khai buổi chiều bồ đoạt ngợp lá ấy khai buổi chiều bồ đoạt to quá ấy ở lúc cầm khai ở lúc kết tha à vậy để khuôn ban sáng vì nâng từ tuôn nè phần tay bằng ha bản sân thì ở lúc cai prai bất bạc á viên nâng mình chụp nơi bánh hà bánh to tía đấy viên ạ chụp bánh to tía đấy ạ chụp tới tía đấy nâng ngài bông bồn hơn mà nay thì dây bông bồn chưa đi gọi mẹp chống chung kết tha à vây đà cơ rôn ta chìa ca này dây chung sát đập hay chung bị cha đà nà chung bị cha đà nà tại chúng mình đã đa đơn mục ấy, chúng ở mình sẽ đập hay thôi khỏi vậy. Ở mình sẽ đập hay thôi khỏi vậy. Vì bố ở lúc, nịt dây,
Bà này, mọt này đặt nguồm cái hai thật tật mọt bây. Bà này dây hai mình thơ vì xe mà nâng sạch mà các bà đi. Hai công tô sạc mô hạ chùm bùa xùm đây nẹ xa rộng nẹ phùng. Xùm đây bố rõt xa mạnh đài khám minh ca sạc xa bán tràn đôi ở lúc. Để dây tam phùng tam xa rộng kì. Công, công do kê ta đặt tô không chắp không hô được bà kê. Bố ớt lộp lộp luôn, có ớt lộp thở xua khuôn ai đấy, môn nâng chắp kế nè. Thầy bàn ớt lộp khai chỉ nẹ miên. Đấy xa ấy. Đấy xa tại ớt lộp kết thả con anh miên, chào anh miên. Chẳng bảo anh miên hôm nay anh thở tục đo con chào anh. Chẳng nẹ sọc nẹ phung, đại bắt, lộp bò đại bắt, chi bộ phiếp lộp bọc luôn ạ. Xua tha, áo kê nơi nghiêm ấy, áo kê nơi plit ấy. Rương đại ớt lộp mình bán phơ ở bây, đầm bây bởi tên mùi ni sắc. Kê ớt plit chê, đúng chăng? Công chăng áo, công chắp tô ô đồng ná được bác nẹ bởi trên mặt tệ. Đầm bây sẵn cung khăn bếp. Vì bố ba viên rời lý, mình bán rời lý tệ nẹ bởi trên mặt tệ đầm bây sẵn cung ấy. Mình bán rời lý tệ bố rõ tư tư đại rùa nơi khăn bởi tên nắng ấy. Vì ảnh lý ớt lộp này, hay ảnh lý ớt lộp hay thọc tiếp. Đó to phú chứ. Chúng mà lợi lãng này thà. Hẹt ếch bàn chìa chung. Mình miên ấy sao. Mình chạy đơn ấy sao. Mày có nhóm hiền dạy hướng sự cung. Vì bố chung mơ bánh hà bí phục lộp nâng. Nẹ đài bắt sinh chiết đấy nè. Thở bàn ấy. Thở bàn ruộng. Tại khuôn này. Tài sinh chiết ở đằng nơi này. Hay mình hiền phép kê bí phủ ấy. Bí phủ tài. Mai ơi chỉ nẹ đợt nôm nâng thao tiếp ấy. Ất hiên phép kê đi. Hay ớt lộp có đăng đây. Bố đồ mẹ xin xảy ra bán xa ấy. Tha con trai ớt lộp. Sạch chiêm ớt lộp đài bộ phật. Miên mình đăng khuôn ạ. Krom hôn rộp rồi krom hôn ạ. Tiếng nơi khám ai tiếng nơi ô xử lý ạ. Hay miên bộ vọt bị bắt khử nhiên ấy. Thời bán kê rơi ăn thì mạch. Ní bách chụp bán cam bị chiên nơi nửa lái đi. Sẽ đại con trai ớt lộp rù lẹ dành chết bàn tử hăng. Vì bố nơi khăn ông lộp ní á. Bà tế lọ lọ kèm đáy con thở cho mỗi mà nụ bà phật đã có hai khai cho nhạc miên ní. Kì ớt đi. Vì cái bơm này. Bà vây để kèm miên khuôn ái nhạc. Bên tha thẩm chọp đò thân ạ. Bên đất ấy rư có tu tử dạ phông rư có đi plô mấy đi. Sọc kê ní á, diploma này, ở viện lơ lộp chương bình đất sọc mai mà rời đoan mà con đó à. Chà. Cứ kháng à. Rùa quay để kê miên. Luôn kê. Một cái. Nừng thơ. Bình mẹ đôi xa. Đôi dương lãng bình đất khỏi nạ đạ lôi tới ấy. Hay sọc ní á, ạch miên, nẹ na bằng cát. Bình đất, ốc nha đời xa tay. Nẹ miên hôm nay nẹ bán đi, no. Ất bán hình chân. Hôn mà nẹ đang phục bốn thuộc màu riêng, thuộc màu bua. Nơi sọc ẩm rịch, sọc ấy bán đấng ấy đó. Bán đấng ấy hơi. Kê sân ở nhà thà kê nâng. Thuở ấy khá, phục bốn hôn mà nẹ. Chà. Bà to bị bốn rồi đi. Thuở bán này, nhưng khơi phục bốn hôn mà nẹ thuở bán này xâm lập kê mà khủ xà. Chà. Nâng ấy xâm lập mà đai cái xâm lập, nâng xâm lập ở côn cái đai này. Đại bẹo bọn nâng bật đầy khuôn á ná. Chà. Nâng chỉ rưu môi đai ở ấy bà bôn hôn mà nát phở bán chùm nua ở mà đai khám ấy. Thả nâng ấy. Anh ấy chỉ rưu môi đai cát nâng khăn ông xâm mây côn bà xa đọc bà hôn xanh nâng bôn rà ni. Chà. Phở bán. Chà. Và ta xua thay xùm nua dân để dạy bạp ní chì bánh hà tế. Chìa rương môi đà thơ ai kê bị bạ bị bất. Chà. Vân tay bị bạ bóng phốt nó cư mà nụ mình tụ tu xua cả bất tay bạ nọ. Chà. Mình men rương bánh hà kê dạy rương bất đi. Bánh hà mà nụ đang mình tụ tu xua cả bất nụ chì bánh hà xùm hiệp ở lộp. Chà. Vì ở lộp. Hai vị thi xác cư miên ca cài prai chán. Mình men ca xùm lạp kê mình men xúc bánh ai kê bất muốt. Nhưng chỉ nẹ đọc sáy ở mẹ này, nên kì hai thai chỉ nẹ lẹ
បុកបាំងជាអ្នកបង្កើតបញ្ហាបន្ថែមហ្នឹងហើយហើយហ៊ុនម៉ាណែតខ្ញុំឃើញនិយាយរឿងថាអូបាន100ឆ្នាំចុះកូនចៅគេហ្នឹងហើយបាន150ឆ្នាំហ៊ុនម៉ាណែតនិយាយហ្នឹងទូបាន200ឆ្នាំក៏ដែរហ៊ុនម៉ាណែតចា300ឆ្នាំក៏ដែរហ៊ុនម៉ាណែតក៏នៅតែត្រូវរក្សាទឹកដីនេះបន្តទៅទៀតដែរអត់មានអាងរស់300ឆ្នាំ400ឆ្នាំអីហ៊ុនម៉ាណែតឯងកំតិចស្រុកនេះចោលគាត់តែនិយាយឲ្យគេលែងថាអីគេលែងតវ៉ាឲ្យចប់ទេអត់ទេចាអត់ទេមែនមែនហួរបានពី300ឆ្នាំគេគេអួតណាគេអួតណាបែចាំងឡងសំដីចាំងឡងស្អីទៅដល់អ្នកនិយាយបច្ចេកទេសដូចជាពលរដ្ឋទូទៅដូចជាខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងខ្ញុំថាខ្ញុំដាក់ទំនាយឲ្យអស់លោកអលីអលីហ្នឹងហើយទៅពួកអីអស់លោកក្បត់អស់លោកអត់ការពារទឹកដីរឿងអីមិនអលីនឹងអស់លោកហ្នឹងហើយចាអលីនឹងអស់លោកហ្នឹងហើយមែនអលីអីតែខ្ញុំមែនអលីអីតែគ្រួសារខ្ញុំមែនអលីតែគ្រួសារបងប្អូនណាអលីនឹងគ្រួសារអ្នកដឹកនាំដែរមិនចឹងឯងឱកាសមានចាឱកាសនៅមានទេចាការប្រែការនិយាយគឺនិយាយថ្ងៃទី2ខែ7ឆ្នាំ2024ចាអញ្ចឹងការនិយាយនេះវាជារឿងមួយដែលប្រជាពលរដ្ឋរីករាយបើសិនជានិយាយឲ្យអនុវត្តចាចាបើសិននិយាយឲ្យអនុវត្តនឹងហើយគម្រោងដែលឪបាននិយាយសន្យាថាដាក់ជីវិតដាក់ស្អីនោះគឺសុំកែប្រែការនិយាយនឹងឲ្យទៅជាការធ្វើទៅវិញទៅចាមិនបាច់ចាំងាប់អីទៀតទេណាមិនបាច់ចាំងាប់អីទៀតទេនឹងទុកជីវិតនឹងដើម្បីរស់ការពារទឹកដីការពារសិទ្ធិសេរីភាពអ្នកដតីជាពលរដ្ឋទូទៅដែលគេត្រូវការការរស់ហ្នឹងហើយកុំឲ្យសន្យាងាប់ងាប់ទាំងរស់ដូចនេះណាងាប់ហើយហ៊ុនសែនកាត់ក្បាលចោលត្រូវហើយគេកាត់ក្បាលចោលបាត់ហើយហ្នឹងគេទុកតែដៃសម្រាប់សញ្ញានឹងបោះត្រាយគេហ្នឹងចាហើយគេទុកដៃមកចំហៀងឯងភ្នែកបំផ្លាញខ្លួនឯងដើម្បីតតំណែងនេះដើម្បីយកគេឈ្មោះទៅខ្លួនឯងស្នេហាជាតិតែភ្នែកនៅមកចិហៀងទៀតការពារជាតិផងកែប្រែផងបើមិនកែស្អីដើម្បីអ្នកណាទេកែដើម្បីតកូនចៅអស់លោកខ្លួនឯងទៅពួកសាងកំហុសធំធំច្រើនណាស់ចាសាងកំហុសធំធំច្រើនណាស់អានឹងកែកែឲ្យធ្វើមិនកែអង្គុយទៅនិយាយអាណាមាននិយាយផ្ទុយពីអញកាត់ឈ្មោះវាទុកអានឹងកាត់ឈ្មោះវាទុកអានឹងអត់ទេអត់កែអានឹងអត់កែហើយនិយាយរាប់រយពាន់ដងហើយអស់លោកកុំភ្លេចថាការនិយាយទាំងអស់នេះវានឹងមិនរត់ចោលអស់លោកទេចាកុំថានិយាយឲ្យចោលលោកអស់លោកនៅតែប្រព្រឹត្តខុសនឹងនិយាយឲ្យចោលគេអត់ងើបតវ៉ាគេអត់ងើបតវ៉ាមែនប៉ុន្តែយូរយូរទៅគេលេបទឹកដីអស់ទៅអស់លោកក៏គេលេបអស់ដែរណាហ្នឹងហើយកូនអស់លោកខំបដិសបដាលខំឲ្យរៀនសូត្រប្រទេសល្អល្អដើម្បីការពារទឹកដីដើម្បីដឹកនាំទឹកដីហ្នឹងទៀតក៏អត់មានឱកាសទៀតដែរទោះបីជាចង់ទោះបីជាមានទឹកចិត្តក៏វាមិនអាចទៅធ្វើអីបានដែរពីព្រោះអស់លោកមួយចំនួនបានទទួលស្គាល់ហើយណាថាទឹកដីត្រឹមនេះជារបស់យើងត្រឹមនោះជារបស់យើងយើងដឹងច្បាស់ហើយណាកោះត្រល់បានបាត់មួយទៅហើយបាត់មួយទៅហើយនឹងគឺដោយសារតែអស់លោកមិនបានរក្សាគឺអស់លោកហើយអាលហើយអាលចាញ់មនោគមរបស់គេឬក៏ត្រូវការអំណាចរបស់ខ្លួនកាត់ទឹកដីឲ្យគេចាកាត់ទឹកតំបន់កោះមួយធំមែនតើបើយើងនិយាយអំពីចំណូលវិញការពារបើទទួលបានណាការពារស្រុកខ្មែរ2ដងចា2ដងគិតមើលពីពលរដ្ឋ17លានអ្នកវាទៅជា34លានអ្នកជាងបើសិនជាយើងទុកណាយ
dân này dây ở phía trầm nâu đại cà phía đại thơ ai bởi chư bố rõ riêng chùm ra anh này sẽ tất kịch cơ đôi chị chết rung rương riêng càng đã thông nơi đỏ đá vì mình bạch bằng ta lỡ bạch đấy vì bọn phía em xâm mẹ chê sẽ thả bố vì bọn phía em mà đọc bạch bọn ấy vì mà đọc rầm buôn chân em ấy vòng phổ đọc rầm buôn chân em ấy đại dùn bàn cho nơi tên nộp hòa tiền ảnh này hỏi nâng miên mà hãy cho ta lộp lệp tật đầy khám ai dân bà tỏ tiền nữa cứ đòi xa tại cái miên thôn thiền đại kê dọc bàn bì đồng bòn nơi có trò tiền ảnh nộp chả cứ cái miên ta lệp lệp nơi mà hãy cho ta đọc kê mà đoàn hai mà đoàn tiền đôi chìa nơi bỏ ra miền môi đà trong bàn xéo cho mơ khám ai dân bộ lúc có khám ai dân môi chân vốn đã quạt chạy đăng quạt sắp xa quạt xa chứ điêu hỏi quạt bàn nâng mơ dùn bỏ bà chả dùn dùn bỏ bà khám ai dân bỏ bà phía xa dùn đà để dây ở phía cầm rôn lệp tật đây Campuchia chả cứ tam rồi dạ ca xì nhé tam rồi dạ công tra áp phía bọt vì nó dục cho khăn ông bà tê nụ cụ đôi chìa áp phí vọt xăm bà tiên cài xâm bồn bốn chân năm ai dùn đam cà xu nơi sọc mai hay nâng áp phí vọt xe xe nơi khăn ông bà tê cam chìa đẹp bẹp bò nâng dùn cứ chưa cầm rôn phở ai bắt bằng tật đầy hay chưa cầm rôn lệp tật đầy rồi bò khăn mẹ đôi chìa là chấn tìm muối tí bí cam bí chìa rồi bà dân hay cam bí chìa rồi bà dân cứ chìa ông bẹt cả đá bà tê thật hà chà bà dân nì dây ông bí cả bạch bằng cam bí chìa gróng vì xa mà rừng bà tê mùi tiền mùi thật hà bông bà ồn thông chìa ông bà tê cam bí chìa đại nơi khăn ông khăn hạt mùi lơ mùi rồi bà ồn tiệt bà dân nì dây ông bí ca bạch bằng nâng bạch bằng cam chìa khổm nâng bạch bằng thamay bà tò bà tò bà nè chà cứ vì xa mà rừng thông thông khăng mà tên thông mà phê khát chiêng hay nâng bộ mà chỉ hiên bà tê tiệt hoa ngay nè hay mà chỉ hiên bà tê nít trong đi dây tha khăn hạt lơ mùi lơ mùi rối bòn nít cư vì nơi xoal tích bằng phật đại nơi xoal khăn ông phán tì cả ruộm tên xa máy xa mạch xa yên nụ và đôi chìa xa máy bọt bọt chả hay bọt bọt vô một bệnh bàn khách đó về mà đó xong máy hôn sáng cứ ở cái vô tư tầng ạ chả vô tư tầng ạ nâng này vô tư tầng ạ cứ bốc bình chôn mình mến tại cây sập bằng bốn chân em ấy bằng bốn chị ở chân trai màu đọc chân em màu phèm chân em chả màu mà chân em đang lưu tới cứ cái vô tập đầy dương tam bị dạ ca xăm bà tiên từ lời cầm hôn tăng bị khăn hạt tội nè tăng bị đam spay rồi hồi từ đó đam cơ sủ chả nâng xăm bờ tiêm xem đôi chia nơi tam đồng bàn tất nơi tam đồng bàn cô tam ti crong đôi chia palat kêu sừng hà râm nè palat say cả đời mà lụa bằng tia côn mà lụa banh súng mà lụa mà lụa bánh canh mà lụa ấy thằng ốc cứ sật tay chìa vinh này cho tuân rút này lời tự đây khám hẹt đó còn nó chả kể nế chìa ở vầy đề kê sạp rút tự khăn ông cầm nật bà chìa bà rọt kê chả tự khăn ông cầm nật bà chìa bà rọt dùn chả nế cứ chìa được bất đà là ở dương cầm bông tay tự tụt bàn hói bị cả bạch bằng chả hói ở rương à chân trai dùn mà nơi lời tự đây khám hẹt bạch bằng chùm nô bà chìa bà rọt hói chị ở chân trai dùn để nơi bật tê viết vì nơi chất chất phùm đáng cứ vì mà lụa đâu nơi dọc khmai dân nâng roa ngày chả roa ngày hay còn mình tích đài dùn đài mà nơi vô tật đây khmai hay nơi cơ bạch phùm đáng cứ nơi pinh chẳng ạ chả nơi pinh chẳng ạ vì ảnh nghệ đành nhỉ dạ vì ảnh nghệ đành nhỉ hưởng nâng vì ảnh nghệ đành phật mềm ảnh nghệ đánh nhỉ đôi nơi sọc phùm nhóm đành nhỉ cái cặp khám ai xâm lạp khám ai đại xa ta mê đặc nôm ạch khóa là ạch chuối ạch thùng chén ạch cà phía chân bởi chưa bỏ rốt lơ cơ vật lơ vật thai ta mà phùm nâng bì phùm nâng xem xây ạch đăng ạch lứ mà đó xâm máy ni hái dương rơ bầm ra mây ạ lớ dùn mà thơ tế thơ xâm máy
hay mà bác bác cố có admin này nà thả ai nè cho admin này nà thả ai kê thả bà chìa bà rốt tên ở đồng bọn tam cà vạch phụng đán khôn tại đàm bây kà phía tạc đây nè xong khăn dương ạch bàn dương nơi lơ tạc đây dương dương ạch bàn kà phía đại xa ai đại xa tai bộ mình hôm nay mà chùm nuốn ruông cầm nất cho mối bộ chuyên biển dạ ruông cầm nất cho mối bộ chuyên biển kẻ ao tí tư kẻ ao lập bò nè tam bị thả tôi lô đợt thả thóm nè nè dùn châm con cầm mông nằm bay vô tật đáy cầm phê chá dùn trình châm con cầm mông nằm bay vô tật đáy khá mài dùn thầy chạm dùn thầy chạm màu muối bàn muối màu pi bàn pi chả màu muối bàn muối màu pi bàn pi hai riêng muối tiệt riêng mạch bàn ở bên nè chui khăm bẩn nhom tiệt sa riêng muối tiệt riêng nhom trăng để dây em pi break chị phu nón đa rương đi có sầm khăn đôi khi này nó không cầm rốn nó vì ta muối xì là vì nó bông bông cho nó chết chẳng hôn mà nát cầm bông tay đi dây bông crab sạch than đập hiệp nơi buôn khẹt chả hai ớ cầm bông tay anh vót say break chị nhỉ chả cái chị cái ban sầm phốt ngay tì pram chả hai nâng cho chị nơi ngay tì pram bay chả cho chị nơi ngay tì pram bay bông bông cho nó chết chương trình tặng anh ấy cứ sắp tuổi ba mươi giây tha về đại trích pre trích phu non ấy cứ yun miền cà phê kháng này chả yun miền cà phê kháng này cho mà đang thắp phê đường ấy mong muốn cầm rong áp phi bọt nè cầm rong áp phi bọt giờ đang tha cầm hôn nà mà áp phi bọt cho mũi cầm rong này hè u thế hả chị nè chị nè nè kì nè nè kì mà chị nè chà mà chị nè cầm hôn nè sẽ cầm hôn dùn chà tờ tưng mà rồi mát chùm rau 80 mát tờ tưng mà rồi mát chùm rau 80 mát chị bệ chị phu non nè chà hai vì tùm lúc bị khát nhưng rộp bị khát bị đau mà lỡ buôn khai rè cái thang cà đá tạ kéo cà bốt nâng kẹp chà chân cặp bốt nâng kẹp bán chai từ khách kẹp mùi tiết đàm lại mình khách kẹp ấy hả lời kẹp đặt khách kẹp ấy chả chân buôn khách ai tự đoàn ở prung bà tài ở prung bà tôl dùn tạm đoàn chả prung bà tôl dùn chân bà chích phu nón ní cứ chích đầm bay ấy đầm bay hơi tắc thua bà này chắc cam hơi tắc nhỏ đơn thà hôn san có thơ và nịch cam ấy có từ miền cầm hôn nơi bờ tây duôn nơi bờ tây thay na khát dạ na dừng ở toàn đơn ấy bằng phong cho nam triệt bằng tá bờ sân chia mình miền cầm ruộng pi duôn máu và hai chia mình thở bàn chi chơi chân pre mua chùm nón để bằng phong bàn sập sai bàn chai đầm lệ nâng cả đôi chia video mua chùm nón bỏ sai pi ca chích pre pi số máy muôn máu cứ vì bẹ phong nâng duôn chẳng à cứ vẽ quan hàng dùn tặng hai xây cái sọc tôi để dây hưởng thang dùn phay phay cái này nè nè hay để dây tha khăm ai từ chơi đây dùn đá chơi đây cái này nè đây mai lục anh cho cái này nó ban mai lục anh ban lục anh đơn tha khăm ai từ chơi đây dùn đá hả sọc tôi đây sập vai thuộc lục ba chị đôn chị ta sống ở nơi mà đông sọc nhiều cây khai cái bông cha mà đất đó hả lời cái đặt khai cái bông mông nữa để trong bông riêng rộm đấy cứ thở ban duôn căn cắp vậy mà mến từ chạy đây duôn thơ xế thế mình mến chạy đây duôn đá đấy cứ đây khá mai đây duôn vô mà thơ phơi đá bà duôn chạy bà duôn phlon khá mai miệt bà khá mai từ phlon từ chạy duôn ở miền mà chả ăn bạn thử sai sợ có ăn mi này chân trong cật tha sọc tút và hai chị quật để dây chọc ba và hai chị mai quật miền đây nơi mà đông năng miền đây miền đây nơi mà đông năng ao dùn chạy ao dùn chạy bàn ao dùn chạy ở miền đây nơi mà đông năng bạn đang tha
khmai tức chạy đầy dùn đà chà tiếng đại cặp vứt dùn dọ đầy khmai nè ngài xong mà đơn tha sốc tu nì dây đầm bầy ấy chế nì dây đầm bầy ai kê ngớp rư cờ nì dây đầm bầy ai kê krap hê bông bông xong kô bông ta bì chà rà nà tha hát phòl đàn ọ ní nì dây đầm bầy ai bì chì chôn ngớp rư cờ nì dây đầm bầy ai bì chì chôn krap bì bù hát phòl mà nụ đầy sân hà chết bật bà cát á nè kê nì dây nè phiếp trâm trơ kê ạc mên nì dây lược nẹ chất kháng tầm lẽ chết xa khuôn ai, tầm lẽ mất phẹt khuôn ai, chỉ chết xa cho mối khí, tầm lẽ con trai khuôn ai hay, ai con trai này đợt tay cái ru sập bài sao thư ha, ru lơ tật đầy khuôn ai, ở đây nè, ở đây, vì khám mên hẹt phòng, vì ớt miên sao, bó nè cả con ta hẹt ấy, con sốc tui như vậy, bài cái hai thằng như vậy, bài bởi cái hai thằng bởi phlơ đó miên này thà mà nụ bạc đi ha, cứ bọc bạc bằng phật, bọc bạc thông tha bọc cây để dây bọc lọc sử thà nó phiếp nâng ạ bọc cây thơ chai thơ chung mà chẳng á nè chẳng vấn tay chung trong bó sẻ tha nơi mà đông phung nhúc đôi chìa mình ban tự chay phơi dùn đá mình ban tự chay đầy dùn nơi đây vấn tay dùn mà plan đây không mà vô tình nào chẳng mình mến plan tạo tập phung sọc nhóm ấy nè plan bị hôn sai thế đó, plan bị hôn sai thế, năng ngày mới tham bị chui chôn thom ra tu tới vì anh mới nằm này, và ta hết ấy ban chỉ duân hiên tham thông từ plan bị hôn sai mà, anh nói chung vậy, sao mày hôn sai căng cặp, thoáng lại nè, đài đài duân ở đài mai được xây đài duân đá, vì ắt bớt á, chả vì ắt bớt sao bông bồn mai từ chơi dây từ chơi pleasure yun đà mình đang chia mình đang cài vì ấy đi chả đó ông bố sáng say cài vì run cài đó vậy mà cam pia là nhẹ đất tây mình cam pia sa tập đây luôn ấy chả đó mít ban cho chân vậy chân hai phần vậy lần nhọt ba nhọt sợ chả thằng giấy ở đôi thà được dây mà đang chìa ban đây thà ấy nè ban đây hay là lấy cái chìa phải phù nón tơ được dây thà duồn phầy chồng tất cả con ấy đang duồn phầy rồi co được dây đôi chân này đầm bay ở biểu chưa phù rót để thở bật băng đây thì nơi chồng nói sập sầm rạng thông không không sầm rạng thông chả không nước đôi chìa không phụng sợi sàn chay ấy đã bông bông xong ắt đắp ắt ba này bông bông vận tải xong chạm cho bác không xong rồi ông thống sập kinh xoài đây thử đam chích bệ chích phu non pi mà đông nâng tử chẳng nếu chỉ cô làm bông hồi từ tưng một rồi mát chùm rỡ bạch sập mẹt chùm rỡ từ cao mà nè bạch sập mẹt tùm hôm từ tưng cư một rồi mẹt buôn trung tàu tạm đồng chả một rồi mẹt buôn trung xa mà nâng một rồi kilo chả vì chất mà rồi cái lỗ bông bông bị phù chùm rỡ bạch sắp vì nó sao ta mà phải bị rồi tới đây bây giờ kết bột tăng chùm rỡ cứ mà rồi mai bốn trông tư thoáng cứ vì xa mà nâng mà rồi cái lỗ ấy chả mà rồi cái lỗ ấy nè nhưng chẳng chùm rỡ tư khổng bạch sắp mát cho mà đừng thắc kê qua chẳng mà chơi bên tay nhưng kết ta mà rồi mai bốn trông tư thoáng cứ mà rồi cái lỗ chả chạm rồi cái lỗ hai ở chậm rồi từ khổng bảy sập mệt nó cứ vi trời đá bằng phong vi trời đá bởi dương kịch âm pi thoáng từ lơ thoáng từ khổng xem mà nâng bảy sập mệt vi xem mà nâng bảy sập cái lỗ chạm bảy sập cái lỗ tăng từ tưng tăng bắt đầu ấy nè anh ấy dương kịch kề thoáng tới cứ bảy sập cái lỗ cho từ cào chạm cho từ cào bảy sập cái lỗ cho từ cào chỉ bảy nè chích bệ nhá, chả, chẳng bây giờ kết âm pi tùm hôm bệ ní cứ vi mình mệt tâu chứ, cứ vi thông, chả vi thông, vi pru ở cầm rung ca chích bệ phu non ní cứ vi thông mệt tèn thông á nè, mình mệt tâu chứ bằng bồn, chẳng vi thông, vi ai tham ăn nâng tắc đại hồ pi đầm bắn phần màn khai ní cứ vi bốc cho tới đàm rồi, cứ vi bốc cho tới đàm rồi, chả vi pru chích pi bờ lo
sọc kiên xoay này tới cứ vì bốc chân bì tờ lê bà xạ tờ lê buôn mục tư bà đó tờ lê buôn mục tiền băng tiền có xem có hô tư mà đông năng này chả bông bốn chua lục chuyện cứ vì hô tư mà đông năng vì hô tư mà đông năng chẳng dân kết mơ bình tích bông bốn thả ta ở vây đề miên này không tờ lê thở ban hô tư thở ban hô tư ta vì hô ở vây tờ vì hô ở vây tờ vì hồ nơi chỉ vẽ trong rộng mua chùm nuôn đôi chỉ put put sạch chạc put sạch đa cái thời trình chấm cái thời trình chấm nâng và cắt và to put xem tiết vì tần lệ dân tới cứ ắt trầm bạch hồ put thầy ấy sùng khăn đa mình miên đây không bật tê kè nó không dễ tí tua chứ nó bầu bầu chung kết hà viên nâng hồ tư tiền áo chả viên nâng hồ tư tiền áo vì vua và dân kết trầm rơi nâng tật tướng thùng chạc thùng thông đai bởi dân kết tới vì mình mến chỉ bè chứ chẳng mang chung chung ngọt ha chung tờ lê miễn tờ chích bè tờ lê miễn tờ chích bè chẳng bà chích tờ bà lọc phơi ní nâng dân xoay mơ tới tha tình lê tôi tình lê thông đại bay châu mò tờ lê buôn mốc đại bay châu mò tờ lê bà sát chả tình lê sáp cứ vi hô tờ phơi nung tầng ọc chả ní chỉ phơi mua chùm riêng đại ai hô tự bản chạy đại ai hô tự bản nâng này vì ai hô tự bản hết vì bẹp con nâng đầy xe mốt tạm đồ phụ đầy xe mốt vì viên bi cụm bông xong xem bởi tới tự đo có tự đo có tự đo tự đo cập bốt nâng cứ vì chọc khi nên chạy tạm đồ một bộ cứ chọc khi nên tự bảo chân chi vẹ chùm râu tạm ạ cứ cái ai đang chích ở khai chỉ thông chừng này chân trong trong chăng là bố chúng ta ở pin để cam xây kể đại đặc tam lời tật ba mình vẽ bò nương yuan ba mình vẽ bò nương yuan pin để cam xây kể ắt miên pin để cam xây để cứ ở cái vô khai chỉ khai chỉ cam hay là ngày cam mày đã thấy chích đồng bọn này hai cứ cam mà bông bông chả cam đem đâu cam thẹn mà lời bị chích bồ đề mà nắng bông bông thời ta trông chăm thời ta phải lực lắm vì vua mà rồi mai bốn chồng nắng chầm rơi bay sắp mai bông bông mình mến rẻ hay con mình mến tôi đây nè ba ơi dây thà chích tờ lê vì thông chẳng thì đã thà cầm ruộng bay chích chả cầm ruộng bay chích hơi à vậy để đại duyên thật thầy đúng à vậy để duyên thật thầy của bông bông cho nó chết vì pru mà chấm hiên cam bị chia thật ban duyên căn cam vậy nè duyên thầy cái này nè sốc tôi để dây thầy duyên thầy cái này nè vì bố ấy mà chấm hiên đại nơi không cầm rốn tay cao mi nè cứ duyên do căn cam chia sẽ tháp bơ hay duyên do căn cam chia sẽ tháp bơ ấy nè nơi không cầm rốn CLV nè buôn khát để nơi không có chết tương thể rõ tình ạc kỳ rí nên cứ nơi khẳng chương phơi á mấy bạn bà phơ chứ mấy bạn sốc tui nghỉ dây bà phơ chứ vì bố khẳng tư bông phơi nâng dùn bàn căn cắp tiền srong ta mà đó mong bà ơn dùn không chết nơi không cầm rốn xì á vi nâng ạ cứ tiền srong hãy xua thay nghe khoa cái thang tắt đây cầm chiếc miên ta phải mang khai nó bay cho bán nó cầm một chiếc cái đá đó nè giờ ăn bốc cho mũi cầm chiếc khổm giờ ăn bốc cho mũi không ai sợ đến nơi thay nơi ấy nhưng để dây tay tắt đây để dừng nơi xe xo đi đôi chiếc sọc tu ở sợ cầm sọc để dây tha cầm ruộng tiếng mù lắm cứ tiếng mù lưng ấy nè tiếng mù lưng ấy vì bộ ấy à đi mình tích chứ nè đại dương nơi xo lắm cứ mình tích bằng phật bằng phật hai tham kì vô mà đo là khăn phơi chết dưới ngã phơi chết và dân kịch ông pi phân bình tới nè vì xí vì ạch thoáng xa lối gì bơ thoáng thì bóng á vì một bình mà thoáng món cũng bông thống à xìm hiếm à thoáng chứ có mà bóng đo phơi chết lên bằng bắt à hay xưa tham lộn và mạng khẹt chắc bà chích thẩm pi pi kiên xoay tới nè vì ắt khó khăn như thế chiêng mà chỉ hiêng bật tay hay để bẹp bọn nâng cầm rốn xì LV này
hay sốc tôi thì dây tha dương chạy phơi yun đá vì thở ấy chạy phơi yun đá vì phù yun ban cho ở hai khăn tập bông phơi nâng nãy khăn tập bông phơi hay ở xin ý nhìn chân miên ấy nam năng phù nơi khai xoay riêng nơi khai phải về đã vô nơi khai xoay riêng nơi khai phải về còn tay dừng kết ấy ở tới cái khôn cho khôn lang khôn cho khôn lang nâng xua thè bị thầm cặp bông chan đi tới cái vô lần lần đó phải chia tay nâng bọc bà cô lùi xe chế nâng bà cô bà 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 nà này áo bị bày mẹ bàn chôm nâng dân kịch mờ xua tha bắt bẹt bọn mà dùn phây thoáng lại nè dùn phây ấy tiết dùn ạch phây đi nâng này dùn ạch phây đi nè dùn ạch phây sao tại dùn phây nếu bê đai bà chế chôn ngợp to van tiếng ác này để chỉ chôn khăm ai ngợp to van tiếng ác này yun phai vậy vì phù cầm rong này cầm rong do tật đây khăm ai xòa xòa tạm bỡ đâu do tật đây khăm ai xòa xòa này phù non nưng á à bề chỉ phù non nưng bông bồn bông bồn khai chư chập cầm bông tại chư chập tha kê thở dôi rồi đặt đây té đặt bẹp bồn mà rồi sai sập bay lố đấy tè mà học sập ram khăn ông cứ yun yoi, chả cứ yun yoi, ách sao mà vậy tao bảo, chả làm yun yoi, ơi, bẹp pon nâng cầm rong nâng ăn bên sầm nón, tại đâu bị chụp bùa đấy, cầm rong phải chít nhá, phải chít nhá, chả, lấy chân cất xong vậy chân kho rư trơ xong mà đang bấm bấm bật tách xong cất nâng khăn ông khua các bạn xong bật cất pi, đầm bàn, phun bông máu, bây giờ cất bị bẹp bòn nâng phun bông nhảy khay cái đá nâng cứ phun bông nhảy chả bị kiến xoài mà giờ kết bơ tí à bằng ổn mà chấm hiên phơi nữa bây giờ kết chấm hiên phơi bị phun bông màu phơi ở diện để phơi bài từ cắt cặp bờ nữa nghe cắt cặp bờ đo tê hiên chấm lên chia sim nữa nghe cứ lơ mà chấm hiên bật tê hết nữa lơ mà chấm hiên bật tê cam chia để nơi bắt bòn cái lỗ mà bắt bòn này trâm tại sai sập chăn tại trâm tại sai sập chăn bẩn nó bông bồn chôn được chia trâm tại sai sập chăn bẩn nó yun bàn chơi chấm nè là hốt đợt chích break mới tiệt chích break đã thông mới ní tùm lúc tại đó có post tại đó là cái bông bồn chọp đây sầm một có chọp tần lê có chọp tần lê có chọp hai break xem để chích cái lòng mau rui rồi hai nó cứ việc bay từ tam đồng ban xem xem hầu cắt từ chả hầu cắt từ anh hướng dương thì dây âm pi đập bàn tật đập bàn tật đập bàn tật đài là bẹp bòn này ở đây cô tra này thế chả tra này ngày ai đường ai đại dương từ từ chạy đây vô vô mà pra thoáng cho nói nặng chả thằng cho nó admin này của bọn tự sa này lớn phản tí bà chọn đơn bà tu panty luôn ở trong boa giang mây cả đảo khnạt để miên đi nữa bông bồn thử trong trăm thay chiêng mà chỉ hiên bật tết thứ hai để bật bóng khăn ông sơn đây cho con hôn gắn cặp campuchia bắt miên tàu ta trên bông bồn hai co với bẹp bòn nâng cầm đồ xì lv nâng đài xua thắt cây do hai nữa khi do ở hai nâng kêu bông tự can cặp vậy nâng chẳng hay xua bông bồn bông bồn cho nó chết khá ắt đăng ngay tha à cài sập bùn bùn chăn nắng vì bẹp bòn nắng chấm nồi bẹp chấm nồi dày à vì sọc phun chấm tơ bẹp bòn là hột bông bồn là hột tặng hay à cài sập bùn bùn chăn nắng á mình mẹ nơi thằng chơi khnal tê à mình mẹ nơi thằng bông khnal tê cái số á miên nơi thằng bông khá còn tay là hột mà đang thằng chơi còn miên này bởi dân kết đồng bì tất đầy sọc sọc mê mốt sọc bình nghĩa cài tư nè, hai khẳng thọc bông nâng rộp quan kỳ lô đại thở ban dùn chôn mọc bọc và cô đọc rung đọc phơi chết lên phẩm phơi lên phẩm vấy xìa xìa rồi hốt tự đọc là sọc xin uồn tự đọc mà đô kỳ rì sọc cao xe mà môn đồng bông chạc chọc khai kê chết phẩm phẩm tôl sọc cao xe mà ní cư nơi chuốc nâng không có những sàn chơi sọc sân nguồn khai cỏ chết
chân cho phơi là hốt cứ cái thua phơi cho hốt phơi bầm bầy nó cứ cho anh nó xong này vậy cho nia khăn tập bông tại mà đó thoáng bị lệ tới thoáng bị lệ tới khăn tập bông chiên hàng chữ chả chân cây sập bầm bốn chín năm cặp bông tại chia do tên là phao cây su lôi vua cao thoáng ngày lôi vua cao thoáng ngày pi nam mà bầm ổn pi chín năm pi bòn chiên mà đó bắt chụp bán cây su kia do lôi lần co đôi phân ôm đá hay cái do mi do bệnh do lo hạ thiệt xem xem do tự phật chị ấy xem xem nè mình men thấm sầm máy lục vật đất cam lấy cho tới cứ kê đâm môn lục vật đất cam lấy cho tới tiệm chả chẳng cần mà đo bay chụp bàn này cả su đâm tại pram chana mẹ ban tên là phải hai có ở vía chất mà phải chana mày chất mà phải chana mày để kê do tên là phải chân mình men nơi tại khăn tôi bông phơi nè bông bồn à tắt đây để dân bắt thở cái bắp của cô cho nó cứ nơi khăn tôi bông phơi tập à nó xâm hoạp xì hoi xoay riêng bây về sọc tăng của mạng ta cái ớt cắt vô ấy đấy bình tay vì nơi ta chỉ sọc nắng cái hồ xì cho lan nơi nặng chẳng xong mà đơn thang xoay riêng nâng phải về nó bị bắt ở bên tay phải về bà cái do chia sim hay chồng lớn hai cái bài xây xây đó cứ yuan chỉ nè căn cảm chả và lấy chắc chơi ấy cứ yuan chỉ nè căn cảm và lấy tại đó cái ba tầm rây tại đó lấy nó sạch sạch yuan này chả ba tầm rây để khu ở tập pen phong tia đó nè chả bông bồn anh đứng chung kết đó vì khen khôn vậy đam mơ panty cho nó ta chom bớt sát tha ăn bánh ha còn tại phần phai thu cái đại nơi khôn ngu đục phan tí nữa ấy tại phần phai thu nó bông bồn mình men một quan kỳ lô thì bia và hai chia bà tam chung cất mơ tư mình khổm bị phèm quan kỳ lô ấy bông bồn chạy mình khổm bị phèm quan kỳ lô bởi dương cất ở trăng tư chùm nay để bắt bóng chạy chân mà đo thầm phơi chuyện này nhé là hô thoáng tại đo mình đôi cái gì đo tận nãy cái gì thằng bông phơi tới bông ôn cứ ở vi chiêng phèm bon cả lố không bên đây chung kết ha thầm phèm bon cho bông ôn cha thầm phèm bon cả lố bông ôn kết mờ thả ta vi smile nâng mua chấm hiên campuchia đây một phay pram khai trăng ấy nâng chung toàn vậy tha việc bắt áp buôn khai đi không hai nè chấm đi anh lư hao ấy và hai chỉ kết tha ở mình bật bàn tay bị ai bật tại đó chết sắp phải sắp phi rồi này xong như vậy anh đi bật nam tại xong kết mơ tay vua xong nè nơi đồng bàn ánh sáng xong chập ba thằng tha bật kết pi đồng bàn khăn lệch máu bông bồn chiêng mà chỉ hiên bật tay thông chiêng à mà phải phải khát trong đài gặp bông tại nơi này cứ không sợ máy hôn sai được mà bọn bọn thầy trông chăm hãy kê tha ô nè khá comment tha ở phơ thơ chơi anh chân tử nâng ai chung và phơ mẹn phụ ấy chung kết ở khơ nhỉ bọn tay bờ ở chung kết chìm mạch cả rế nè đại thử kê cơ bông tự can cặp sợ máy hôn sai được ngom thầm cao chiêng máu bọn bọn cứ chiên phèm quan cổ anh đi xong mình toàn kết tật đo có trò lại bắt không chá toàn kết đo có trò lại bắt chẳng xong tay mà đo không anh đi nhưng khoản là kết chứ rung ấy nè chứ rung đầy cô đầy vẹn toàn nên đầy dương ớt mơ khớ nhỉ nè khá ớt mơ khớ nhỉ ớt kết khớ nhỉ ta xong xong kết tha vì chiên phèm quan cổ bởi chúng kết ở smile mở nè chá kết ở smile ở smart thật tất đây dương bị môn bằng màn chả bắt thầm số máy hôn sai thì ai cứ tiền strong làm đâu tiền strong làm đâu nên hay bởi dương từ mơ số máy bị quan đập bay đại lục bồ thiên xong rồi xí từ xoay riêng từ đỏ à và cô đây sẽ nâng năng tích tua chứ đấy tích tua ta bởi dương qua thẩm năng tới ạ bông ôn kịch mơ
nè nơi xoay riêng đắng đó đây người ta à đây đà lúc đầu tiên xong đường chi tư đọ ở đây xe đắng đọ một cô đấy nè để vui mà căn cặp xe nè nơi ở khang nơi khang xoay riêng đắng này chả nè nơi khang xoay riêng đắng này đắng chiêng nè nơi ở phải về tiệt chả vì phụ ấy xoay riêng vì tay chật chẳng tất đây không ai chứ mình mẹ mà chụp hiên cực khen cực khốn ấy nè bởi dân kịch ở nơi nơi là thẩm vuôn do nó cứ vì thông hay hiện mùi chả hiện mùi chả hiện mùi ta lời nó vì vì mình hiện mùi vì tôi chỉ chạy từ con vì tôi chỉ cay nhưng mà một bông phân score là cay để cái vong mẹ đó nâng cứ nơi bàn cho này à mà phải phải khách trong này dương nơi bạch bán ấy nè chẳng anh ấy dương nơi bạch bán bằng năng mà phải phải khách trong bà ta à không xong máy hôn sai được nôm càng chương mà đó bị bọn chương đi nè cứ ta chạy chương ở chương kích bà chương kích mình men bọn bọn chương thục nâng bị bay cái lỗ đôi chôm bà sân dây ca mà bọc dây hướng phan ti cho mỗi lúc thiên xong đang si cho mỗi ai đông ôm dùm an ấy đài cano ở cái nắp bát sư kêu chìt nữa đó nè, chả cứ xong một đơn cái nắng đôi chìm toàn trôi, nắng ấy đôi chìm toàn sư kêu chìt để bông bông trôi nằm chìt chả, của cái nắng toàn bao nhiêu nào, nơi bao nhiêu không sừng cạn mà lai, cái nắp bát xong được gì, ấy nhom ở phải cho bông bông xong xong phải tôm phần lá, xong chăm quan pe nắng ở trong bát sắt để nè dễ hưởng panty đã thật bật đó nè đã chôm một sạch nâng hai đây ban chỉ chôm một sạch chỉ nhẹ như dây đường nâng á khi ông nói chấm cứ chôm một sạch cái nâng nâng căn nâng sọc như cái chả căn cho các cái su khang cái su lục hàm bằng mạnh cứ chôm một sạch căn nâng như cái chả chân chôm một sạch chỉ nhẹ miên tu nơi tì sầm khăn đây như dây ông bị bệnh hà tiếng ảnh này chả bệnh hà tiếng ảnh này cứ chôm một sạch chỉ nhẹ ở hai thật xạ say ru chả xạ say ru hay nè căn cái xuống nó cứ dường đang ngày hôm pi đầm bàn prum tắt prum cột ấy nè cứ dường bẹp bòn năng bệnh hà chẳng ăn này chân chôm sệt chỉ nè anh dạy cái năng hói khỏi máu đập về bao nhiêu tranh cái nắp bạn xuống cứ chết chôm sệt nó thở bạn đô đồng này vinh trả đô đồng này vinh hói co mà đơn tha thẩm năng nè nè căn hay chôm lấy cho bông ồn mà đào rầm lìa cái nắp bạn xong kêu chết không sừng cắt hai bàn trai chăn đi láng á thẻ chăn láng trả lời nữa cái bài chỉ bắt đầu thẻ chăn nó từ bắt bóng mình đam nói đôi chỉ thẻ chăn nó người bắt bóng công đơn xong mà đang bóng ôn cho chết bên tai bẹp con đường rương đường tặng đâu chờ ta cùng qua mấy quạt đằng chả quạt đằng ta cũng có đây thời gian hôn san do ta cất từ lúa này ta cũng có một nơi bị nhiệt khệ cất đằng này chả phân tá nhẹ để được non non khả năng phạm chi chôn số máy nước xong mà đang than này nè trong plek mua hay bông ôn tay trong chăm thầm trong sách căn nơi chả ca cả su bị nhiệt khệ chả ca cả su bị nhiệt khệ cái này chẳng tới mình mến phân phai thuộc nâng bay buôn phèm cả lâu đôi chôm sân chạy tới bằng con nè mơ phản ti nè ấy kết mơ tới đăng hay thả ta xong thì dây nâng khâu được cả trời nâng hông kết đấy cứ bật kết bị xoay riêng màu thoáng á khăn ca xoay riêng tới anh ấy dương dây tật tật đây dương anh mến tên thì dây tật đây dương nè chơi phơ dương đa ấy đôi sọc tôi chạy ấy nè đang ngày miền tây duôn plan đây khmai đa miền tây duôn plan đây khmai thưa ple nâng men là lỡ kê plan ban chậm rạch hái cứ chieng mà chỉ hiên bật tê chả thoáng lại ni ban chia nhom nơi mình sọc nơi mình sạp đây chả đằng chia chẳng mà chỉ chung tay đặt kết này na vậy hưởng bay ha sự cố nhom đôi chỉ châu rùm sạc cam mình tên không ca đáp không ca kết tăng bị đam mầm này tăng đặc sống chia với chia chun xa mạnh thò mà ra trong mình miền tu nội ti ấy nữ khôn ông càng nghe ruột ấy thở cả ấy ở tề còn ở với chia chun thò mà ra tề chả tái trong nơi chẳng trong nơi kịch đập về mà đo và chụp bắn ấy trong kịch ha
away để dùng bạch bóng cứ vi sma nâng mình tích chương phèm bóng cả lỗ để bóng bóng cho nông chiếc chà chân phèm bóng cả lỗ bởi dùng kết tư tràn á tràn mình thế không sợ máy hôn sàn được nó chờ nè hai bác chông thì dây phèm bóng cả lỗ này khó bóng bóng thác chông thì dây khó cho bột chôl có tròn mùi tiết á sma nâng bóng bóng cả lỗ bóng bóng chà sma nâng bóng bóng cả lỗ บอกติดนะบอกบอกติดเตอร์เคยไงจ้ะอันนี้ชมดิเจกลับไปดาลฮุนมันไหนบานจีฬาเตอร์เมื่อมันโดนกระดีรถตระหนักกระดีกระเจสต์ตึงไตรตามพลอยภูมิสระนึงชมเตอร์จ้ะจ้ะไปบวกบาฮุนมันไหนจีตามจีตามสระสโนลกับจีตามคางสระยมเตอร์ภูมิยมเตอร์อับจีโจตามจะเนี่ยมอเตอร์เล ทางเพลย์บุ้มใบทบบุ้มขมุมทำไมแค่ทำไมเด้มันแม่นใบตามเพลย์แต่ออกงานคณะแต่บอมปองจนน้ำเจียดคือจีเพลย์ถ่วงแต่มันโดนนั่นคือจีเพลย์ถ่วงแต่มันโดนตายคนมันไหนดัดบานโชว์เนื้อกลายคังการภูมิชมนั่นเด้ภูมิสอมนั่นเด้คืออัดโชว์แต่ให้ วิดีโอ มาจำนวนจำนวนปีปอนมุนปีปอนดับปีมุนปีปอนดับปีติดดับมวยจะปีปอนบําใบบําบวนมาคือไปนู้เถอะแบนเยรุ่มถมปีปอนเชียงเต้คือเมียนกาจกใดขมาสามตีนอายุในดำกระซวยเมียนวิเวียนจมวยปีจีจนในไปนู้มาคือเมียนวิเวียนจ้ะคือเมียนวิเวียน ก็จะได้ดังดังจังในใจจังท่าอ๋อบางอย่างสกสนุลถมพลายจิตชมใจเขาให้ผู้ไอ้สกสนุลมีนเออคือหาปีธนูแต่ขันการนั้นคือเหมือนตอนดาวคณาจิตเลยแม่นเวียตอนดาวเลยปนตายบางอย่างกันจิตกะโหลติจ้ะกันจิตกะโหลติจ้ะเวียเข่งคงพายเจียมาสระนั้นเวียคุมปีธนูนั้นคือเวีย bởi dân kết chức khống có vì mình tôi thế nào bông bồn bởi dân kết chức khống có vì mình tôi phân tay vì mình à chôn mà đọc rung và tôi lời chuyện nâng thông thông trang mình tên bởi dân kết vì thầm sọc chôn cử viên chôn cử viên không chôn cử viên thế nào bông bồn kháng cát 11 kháng cát 11 nâng cực kháng cát lời chuyện này dân chôn của viên nâng có cái dô tràn này có cái dô tràn này đang ở miền video dây mình nè dây tha đây khăn nụ cái dô ở hai nâng ấy à nâng khăn chôn của viên bọc ổn từ khăn bông 11 chả hay nâng nâng khoản là chôn nơi phơi chết này chả hay chô tự khăn ổng chô tự khăn ổng mà đông khung tầm mông tầm mẹn khung chăn mùi chả à nâng khăn bông phơi tầng ở hai chân khăn tập bông nâng mình mẹn tích cả lỗ ấy bông bông bởi dân kịch mình mẹn thầm mà hồi cả lỗ bị phơi chuyện này tao tì chà mình mẹn mà rồi bị rơi cả lỗ thế nè bông bông cho nó chuyện ở chụp ba cứ mình mẹn này con tay phải chụp bàn nơi không chăn mua ní ở dân chi và hai chia cả lạc màu cho chi mà tô bộ phơi bị ắt lỗ tại đó là không chăn mua lại tại đó là hôm sau như ngày chả nơi sọc 11 chả nơi sọc 11 chẳng vì mình men tích có vì mình men trả này bị phơi chết tới này nơi bây giờ bàn đài nơi thầm cho đá tế nè phùm năng chả vẫn tại dưng kết bi cho đá tế nè phùm năng tứ bị đau nói chả cứ bị đau nói thông mình tên tớ bị khung chăn mù năng tứ khung นั่งไอ้คุมจันมูลหรือเมนสระกันสระไม่หมดโยมสอบตัวบางคนคือขังตะบงพลังใช่แต่ดอลซีแต่ดอลขังการเชียงขังเจิ้งคือตัวขังจอมกบีนจอมกบีนนั่นก็วิธอมนะแต่ดอลคุมตะบงไอ้นู้นแต่ชมเตอร์มาเดิมบางคนขังตะบงนั่งเดียดช่างไงจะช่างไงสไตล์ดับบ้านนู้นฮะบางคนสไตล์ชกการกระสุนตัก จะการกระสุนปั้นตายอ่ะเหรอเหมือนจะการกระสุนยืนเต้จะการกระสุนยุ่นจ้า
អានឹងអភិវឌ្ឍ99ឆ្នាំខាងត្បូងនឹងគឺយួនទាំងអស់ឥឡូវដល់ឈៀងមកខាងជើងខាងជើងផ្លូវខាងត្បូងផ្លូវខាងត្បូងផ្លូវយួនឥឡូវឈៀងមកដល់ខាងជើងផ្លូវក៏យួនដែរបងប្អូនអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងបានថាហ៊ុនម៉ាណែតប្រកាសឲ្យទៅមើលឲ្យទៅមើលទៅចាហ្នឹងហើយមិនបាច់ចាំទៅមើលទេបងប្អូនពីព្រោះបាត់ហើយបាត់ទៅហើយបាត់យើងទៅមើលឃើញប៉ុន្តែអារបស់យើងត្រូវបានគេយកទៅហើយហ្នឹងហើយត្រូវបានគេកាន់កាប់ហើយចាកាន់កាប់ទៅត្រឹម99ឆ្នាំហ្នឹងគឺល្មមមកចាប់ដោយបរិបូរទាំងអានៅសេះសល់បន្តិចបន្តួចនៅខាងជើងផ្លូវហ្នឹងទៀតអាហ្នឹងវាតាមខ្ញុំគិតណាបងប្អូនបាច់ទៅមើលទៀតទេវាបាត់អស់ទៅហើយបើទៅមើលអីហ៊ុនម៉ាណែតឲ្យគេទៅមើលហើយហ៊ុនម៉ាណែតអត់មានឈប់ផងហ្នឹងនៅព្រំដែនធំភូមិខ្ញុំនិយាយហ្នឹងណាអត់ទាំងហ៊ានឈប់ថតផងហ្នឹងទៅថតអាកន្លែងបកគលទូចមួយណោះទៅដល់បាញ់ខ្ញុំឃើញម្ដុំហ្នឹងដូចជាទៅហួសហើយទៅដល់សុកហួសមួយមុតទៀតហើយចាហួសមួយមុតទៀតហើយតែថាបកគលមិនមែនបកគលព្រំដែនណាបងប្អូនខ្ញុំច្រឡំបកគលព្រំដែនសិតចាក់ថ្មម៉ាត់ឡើងមើងហ្មងណាមិនមែនចាក់អីលំបកគលស៊ីម៉ង់ធម្មតាអីអត់ទេហ្នឹងហើយធំណាស់នៅខាងបងភូមិខ្ញុំហ្នឹងអាហ្នឹងជាចំណុចខ្លាញ់ហ៎បងប្អូនខ្លាញ់ហ្មងពីត្រឹមហ្នឹងទៅត្បូងណាបើសិនខ្ញុំចេះតែគិតទេណាបើសិនទៅនៅដល់ឥឡូវម៉ែដែលចំណាក់ស្រុក2លានអ្នកជាងហ្នឹងណាដីមិនក្រោម2មកគ្រួសារ20ហិកតាបងប្អូន2លានអ្នកជាងហ្នឹងបើសិនជាកាន់កាប់ខ្ញុំថាអាហ្នឹងមិនធំទេតូចល្មមទេមកគ្រួសារ20ហិកតាខ្ញុំគិតមើលគុណមើល20ហិកតាគុណនឹង2លានអ្នកជាងដែលនៅប្រទេសថៃខ្ញុំមិនរាប់អ្នកទៅកូរ៉េម៉ាឡេជប៉ុននេះចាកិតមើលចាក់2លានអ្នកជាខ្ញុំថាបើសិនជាតំបន់ខាងត្បូងភូមិខ្ញុំនឹងទៅចាកាត់ពីត្រឹមព្រៃវែងឈៀងទៅខាងស្វាយរៀងហើយរហូតទៅដល់ត្រឹមស្រុកមួយមុតទេខ្ញុំអត់អាចទៅដល់មណ្ឌលគិរីរតនគិរីទេបងប្អូនខណៈធំសុខវិមុតទេអត់តន់តដល់ទឹកដីខេត្តកាចេះទេមកគ្រួសារ20ហិកតាក៏ហួសនៅក៏នៅសល់ដីធំទៀតដែរហ្នឹងហើយក៏នៅសល់ដីខ្មែរយ៉ាងធំទៀតដែរចាអានឹងបើតាមតែខ្ញុំគិតមើលណាប្រវាយដែរត្រូវយួនយោណាចាប្រវាយនេះត្រូវយួនយោហើយហ៊ុនម៉ាណែតក៏ដោយហ៊ុនសែនក៏ដោយបើបានលើពាក្យខ្ញុំនិយាយហើយណាសូមយកទៅគិតមើលទៅចាខ្ញុំជាប្រជាជនសាមញ្ញធម្មតាក៏ខ្ញុំស្ដាយដែរខ្ញុំមិនលោភលន់ឲ្យបានដីក្នុងមកគ្រួសារ20ហិកតាក៏ដោយចាស់តែខ្ញុំស្ដាយខ្លាំងមែនតើស្ដាយណាចាស្ដាយពីព្រោះអ្នកដែលបាត់បង់ជាច្រើនគឺខ្មែរយើងតែបើយើងនិយាយពីភពផលបើសិនទឹកដីយើងនៅណាអត់ខ្វះអីទេហ្នឹងហើយអត់ខ្វះអីទេតែត្រូវបានយួនមកធ្វើផ្ទះដល់ភូមិស្អំនេះហើយចាហ៊ុនម៉ាណែតគួរតែថតកន្លែងហ្នឹងឲ្យឃើញថាកន្លែងនេះខ្ញុំនិយាយហ្នឹងផ្ទះយួនមកធ្វើអត់មើលគ្រាន់តែឈរនៅលើផ្លូវជាតិហ្នឹងក៏យើងឃើញថាផ្ទះយួនហ្នឹងមិនដែរចាជួយចាប់អត់បងប្អូនជួយចាប់អត់ហើយខ្ញុំគិតថាទៅប្រពន្ធណាណៃគ្រាន់តែថតកាមេរ៉ាមិនហ៊ានថតផងមូលហេតុអីដែលមេដឹកនាំប្រទេសមិនហ៊ានថតណាបើទៅថតតាកាមេរ៉ាធម្មតាបានអីថតពីលើមកបងប្អូនបើសិនជាគេមានចេតនាការពារទឹកដីយើងចង់រក្សាឲ្យគង់ដោយមាត់សន្យាថាមិនឲ្យបាត់បង់4ខែហ្នឹងណាខ្ញុំគិតថាហ៊ុនម៉ាណែតប្រហែលជាថតប្រហែលជាថតឬក៏ថតហើយត្រូវបញ្ចេញឲ្យប្រជាពលរដ្ឋឃើញថាតើតម្រងនៃការបាត់បង់ហ្នឹងវាធំប៉ុណ្ណាវ
vì thông bà nà anh ấy chỉ sợ chăn tẹt được bao nẹt đực non chả chỉ sợ chăn tẹt được bao nẹt đực non hay trong nị dây ní mình mệt bầm hơi rư co bầm bạn tắc chật bầm ôn tha ô bật bằng tràn nè thông nè đôi chừng yên dậy co nom khnề bà rom tha mà đơn thà bàn ấy to từ ti đây rư co giang mà chè còn tai nè nơi sọc phun khang nhom bàn đơn hay bàn lư chả tại à vì đặc trưng ban như vậy chú bây giờ trong mình hiện chấm nỉ nhưng mấy con tai chung kết âm pi từng hôm tập đây để bật bao nó cứ thông chả thông mình tên mình khom phải âm quan cái lối bông phơi chả nick trong mặt họp đàn tập cái này đàn sập một để thở ban bật cao mùi từng mùi thông mới này trong mặt họp đi trong họp tại đàn cô đi chả nâng bằng tịch tuột nâng đầy tờ lệ tí tu chê chả cứ phèm con cả lô mình khổm phèm con cả lô ấy bông bông mình khổm phèm con cả lô ấy anh ấy nơi xa tí tu chlọ cho chlọ láng ấy nâng đôi bố viê chẳng á chả bì đầm bắn hình xa bởi anh chưa xin tư nâng chlọ cho chlọ láng nâng cứ nẹ sọc nẹ phôm khmai dân nơ nâng tự đàm hỏi ấy ná ai bà đo thầm phôm nhôm đi thầm tập bèn mà sai má vì chị đây sẽ đây phải yên chân á nè chả đây prey nhưng ngày đây prey bị đam lai mà miên tại đây sai chân à khang thứ bốn âm khang chân ở cho bẩm pa mẹ cà ra cho phôm đa nấy ắt ngay đi ắt ngay đi tại mà bay buôn cái lỗ nè vì pleasure chết tới nè tẹt vuôn à, hay à ô môi đài đài ô chị ô thom chìt đài vi hô cắt nắng á, cái vô mà thầm nắng ngay cái vạt đó, chả cái vạt thầm nắng hay áp áp cô với một ba chuột ở lời chìt tạm đồng, cho hôn mình này ở thọt ở cái mờ, chả tha ở thiên ý nơi sập cái nhà cây khai tập bông phun vậy nắng bật à. Con mình ai đặt hiện thọt phải nè đặt hiện thọt à cái lại đem giấy phun sọc nhôm phong nè chả đặt hiện thọt vào nè đặt đơn dân giấy to tơ mau để tha hôn mình ai bật ca xin để ra ai dán cái này nè nhôm trong bờ lìa bật hai cho một ôn hai trong cả nó khơi đã sọc tui giấy tha dân bật bom của tụi mày của tụi mày nó ăn miên từ ăn dân Campuchia ăn miên luộc măng chồng à sập túi như vậy thì thơ lúa thơ ấy dùng tôi chăm sao cho ông ôn cả nè thơ lúa mẹ nhé bơ bơ cái vô đo phơi chiết khỏi phum anh ăn miên cây lúa vậy nè cây đập bao bạc cô cây đập bao bạc cô nè miên cây đạn lúa vậy nè ông ôn sập túi viên vậy là phum tan đôi chỉ chân đôi chỉ duôn cái thơ giật đạn lùi hơi khơi vì do đây không ai những vật thơ phổ đài nên khơi bị đạn lùi này ăn thế mình đạn lùi thế không phải anh đang viên giấy một ple chứ nhưng chẳng sai anh sắp tôi viên giấy một ple muốn ở đây tha việc bao mình chia cho nó đôi mình chia cho nó cô đôi viên nhớ nghe nè nhưng chả ra chứ anh phơi đi anh chơi đã luôn rồi anh chơi tập việt đã bạc cồn vuôn đã bạc cồn bất nan này hay bao nhiêu vậy khó à sắp tuổi anh tâm mơ mở nơi phun xăm sống như thế anh tâm mơ cái đã luôn được cái đã bạc cồn cái đã bạc cồn là viết bạc cồn viết viết thơ đôi thông đôi chữ thơ stop thơ ấy chẳng hết á là viết đôi khi này chẳng cả à sắp tôi bị tha mà bị khai chứ anh miên thân thiên thờ là bọn luôn tâm bệnh duyên vì do nó lơ trọng bệnh ta vì do nó lơ cả bỏ thẻ rồi bỏ hờ hôn sai ta vì bên do nó lơ bà la luôn phụ bà la luôn khai mai chẳng rứ có khai mai anh miên ấy thơ luôn nè hay vì có mình ban mà thơ là bọn luôn đây vì thơ tập bà cô là bà cô là anh ấy cả bật bằng chả hay nè khá khá bật bằng ai nơi là buồn khát nè à, toàn bắt bằng này bên tay phải gió hiên tại chỗ là nè nơi thằng tổ bông phơi hiên tại chỗ từ hứa ô đây vui nè cùng tha hứa ô đây vui
cùng tha từ chơi phơi luôn ba xong bây đã trong hôn trăm tiền cao dầm bốn cho năm nơi thằng bông khó lắm có đa cắt đặt ban đây có tư hữu ô hát ban đây à nâng mẹ nơi sục mà đông hôn mà nãy cho từ coi xì cái tiêu đắng ấy nó đắng ấy chả nói chung vậy nơi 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 không sục má đó hay bờ vậy tha phong được không thấy hồn san được sục tôi vậy thôi đi tha mai được chơi đây vui đa ấy đây mai ấy nơi thì nông thôi được chơi chơi vui đa ban ngày sân nhà ban ngày vậy tiếng là ngư chẳng ngon đây mai ấy nơi mà đông nồng thôi từ chơi chơi vui đa mà phải chơi cảm muốn khoan ba này nhưng vậy thoáng bồng bồng ca ca nắng kề kề như vậy ấy đấy họ bận đợt mùa để ban sập tới này mời mời đi mỗi tế với nhóm lấy quạt nắng hơi lục địch cam lầy hơi cả nắng sốc tuôn dậy tình nôn ấy dậy tình nôn mình thế phần khối bị sừng cru chết từ thua ban là tập hòl cả bao nhiêu nào khăn mất sốc tuôn thở ban cái tiền tập ban cho play sốc tuôn cái bạn này cả nắng sốc tuôn dậy tình nôn mình thế dĩ tam thoáng xong khi sẽ đập tới đôi chô thì chịu mỏ khả năng dĩ lăn lôi mỏ cũng thật sọc tôi bê năng dĩ lôi nhưng không bị xa tiệt đập bê dĩ lôi tích mình ấy cái tẹt tay bạc cho play sẽ tôi cái bàn lên dĩ máu nhò sọ khá ba bà nói nhò khá luôn bà nói thà dương dĩ tôi bị admin ấy cặp bật bà nói dương dĩ dân sẽ đập quần giấy á nè dân sẽ đập quần giấy phê viên giấy viên giấy đang cho lây mà chào bông ôn có vị chia phụ giáo chẳng hẹp bông ôn này nơi bê đài bận đất nguyên tùm mùi là dây ạch bất dân của tài chia một chai này chắc đầy mùi ní đô trực nhóm trong rôn trầm này hay chung để dây khó được trâu trang chuyên khó bí vô nhóm kênh ha ấy để nhóm ban thì vậy nít cứ mân khổm bị phèm quan cả rồi và dân kịch bị thầm tắt đây pleasure chia để nhóm vậy nít nhé mân crown bị phèm quan cả rồi nít dân vậy tập bắt bắn ấy dân ở từ vậy bị sầm máy môn nam mau bắt sầm máy tập đo sọc ấy đà yun của bông tài căn cặp môn sầm đại tài thế tha sầm đại ta đập non đại ta đập non cắt admin cắt đây anh này na tệ nè sầm đại xe nú nè chả kho thằng xe hình nú bàn ao yun chơi đây nâng chui nè dây mình ao bánh kia cho mũi âm rệt tập năng này nâng ta xe hình nú kho thằng tập năng này kho chui như vậy chả chui như vậy đa lờ sau mai ta nu ở toàn lệp tham sau là khuôn lệp hoa tang cho mùi ta sẽ nu á nè cả năng mật phe ta sẽ nu quạt chứa khỏi mà quạt tha chỉ cái bơ vị thái gầy năng sau mai ta sẽ nu ta sẽ để dùng để giấy sau mai hôn sai đặc nòm đi cứ mình khổm phèm pon cả lối đại yun can cặp tật đây để sa hôn sai cắt ở kề sa hôn sàn cả đại kỳ cứ mình khổm phèm pon cả lối chả con ôn cho nó chết chăng ai để sập tôi như dây hay ai để hôn mà nẹt ban sân nhà hôn mà nẹt như dây phía xa sân nhà mình khâu phi hôn sàn như dây không cùng lòng phê ở sân nhà lực chụp cào ở rương cắt cò ao cắt cò của bọt trao lại tại đâm bay cam pi bay chớ ngay hỏi mình tha hôn sai thì dây lên sầm đây sầm bay ta sai sực hà nó có sân thì giá cắt có co này chả cắt đây sẽ đâm cắt đây em chỉ hiện tiền bằng sân chia bằng grab ca cặp bằng pin lơ bay chớ mình bàn con tay cào ip để sâu sực hà dễ cứ dễ không cầm lỏng cào chân em pi pon đập bằng pal cứ cho pi pon đập bầm bầy chả
chất đạch đọc bẩm bấy xô dự khá và các đạo chí vứt đọc bây ca phía nơi mà đông nụ hồi khơi ca an vật chập chập nẹ cặp chơ nơi đọc bọn đô kỳ rì rốt tên ạ kỳ rì khát kỳ chạy nâng cư bàn mà rì dẹt chạp bàn mà rì dẹt nâng khơi kỳ chập ọc nhà krân nơi sọc sụn chạp đọc chân năm bì bọn đọc bẩm bốn cư chập ọc nhà krân nâng phải kỳ chập cái chạm môn cái chạm nhôm và hai chia mặt hai đây bằng ổn chả hai trong tranh cái nâng cái chạm pi pi bò đom một bốn cái chạm hai hai chạm bàn bay bốn khai khơi bay bốn thèm khai khơi cái đó lên ông nhà cần nằm một bên nhiều bát tai cả đó lên nó cứ đó lên môn nâng chả đó lên khỏi cái lên nhôm mình tí chơi hai đập pel khỏi mau hai chục bàn bay buôn phèm và mùi khai khơi trên sa cầm chả trên sa cầm đó lên nơi khai khung tai mà nước trên bị khung khua nắng du hay chả du ấy môn bay buôn phèm khai nắng anh nói ở rương mẹ đẻ cặp chơ quật mình tự cặp chơ ấy ông nhà cầm nắng cứ quật chỉ mẹ tình chơ chả phần đại đam lái quật có chỉ mẹ cặp chơ đàn chấn ở trong dễ thay nè cặp chơ nè chun chơ nè nơi mà đông của nhụ san chay nè nơi sọc cây sầm mà đôi cây ri cây che sọc sùi lắm cứ đắng ngày thay nè na chìm mây cặp chơ khà chẳng hay nè na chìm mây thôm bây giờ cần tới prey mà đông nắng thôm à chả thôm mình tèn đa miên vị viên cho muối nâng bạch chi chun đèn lực tè lực sờ bài nghe nâng là lỡ bạch lực tè còn bên nó gọi to và hỏi ở toàn ấy bằng phần ở toàn miền ấy phù mà đông nắng duôn phồng do đam cái su tiệt mà sọc cái nhúng sàn chay đấy nghe tụi bây chỉ duôn đam chờn mơn hai tay hai cái đai bên tay mà đông nắng cứ phồng đam tiệt hai bị chỉ chun này đập bàn nắng trà này hỏi bởi dân kịch đô cái vì sọc cây mà chả sọc cây mà hỏi nâng nơi sọc snua lắm cứ vì mình chẳng ai bị khnề bằng màn đi chả vì ở ngay bên kia bọn mình chỉ là nó đo cả là màu ấy chả ở đo cả là màu ấy cái đó là chân mà đầm bòn nó cứ thôm mà thôm hai cái nó đâu phải chơi tràn mà tên cái nhung niềng nuôn bề những cứ bình tật bình đầy thôm thôm á này hai co bị bắt bắt khỏi thôm rồng lì xong cứu chết nó chả rồng lì xong cứu chết hai ám môn nó có bắt môn nâng vì lăng trong hai sập bị rồi chả hay vì nơi thầm và hai chìa bị bọn đập bay má hôn sang sân nhà thả và sân chìa bắt á cả nâng tùm rung này bây chơ vì nơi đó đó học sập bị rồi nó chả học sập bị rồi quán ta mặc khối sân nhà hai tịch bởi đó chả đó bỏ cho nó bị bọn đập bay nơi khá nơi hiện chớn khá đáy thả xám sập bị rồi chắc đó về bị bọn đập bay nước bắn ra vì nữ bao giờ là vì mình nữ vì bà hỏi về đó vì làm lý sinh cứu chết cứ bà hỏi chẳng thầm sam sập phía rồi nhá là đập ram phía rồi nhá vì sơ tại mình miên không bị đôi chợ ắt miên đấy bao giờ chả bà tam nhom kết pray nữ đôi kri ra thân kri ắt miên này chả miên đai pray vì nữ chụp bọ vì nữ đam thom mà đa tu chay vì mình chỉ chơi khlâm bê niềng nuôn rồi có sạc rõm xây thân nông ấy cả nhu ngay nâng ạc miên tiê đây chả ạc miên tiê đây nâng ạ tại mình đọc cho nam phong khí tích bằng phong khí tích dùn bằng tìm xa tình à mà đông tư bì thân nô tư nâng cứ tìm xa tình chờ khí tích đôi cái tâm mong muốn cái tịch đôi cái tâm tâm mơ ta lỡ miền sai tiệt miền ta chả ca ta lộn phở hai tư bi sọc cài sơ mà nâng tư cầm muốn mưa ấy ạch khơi nhé nè sạch tập rây á ta lỡ mặt là ngày mặt hay dân khơi bậc khai bậc xa tới dân mưa ạch khơi vì mình ạ phầy lùa bò khang khang phơi nâng dân mưa ạ tư phầy chơi thông thông khơi bậc ta lỡ chỉ tới khơi nhảy về tập bẹt hãy thông mơ tới khơi như ngày thứ tha
vì muốn tụi bây dân chỉ lan tới phần mơ mình mơ khơi nhà lâu mà trong phần mơ gọi là cái lấy tới khơi nhà vì ở hà đam chơi thông thống á nè vì nơi ta đam chơi tôi tu phải là bỏ chọp năng trả vì vì ở miền này tầng á hà lâu ngày sầm một chơi nên mình khai chia sầm một phơi cho mình khai chia sầm một phơi với nhà lâu nơi đô kri đoàn nạc kri nữa ngay ở miền sầm một chơi ấy thì để bấm ổn trả năng bất tam ta vậy để chúng mình khơi những chung chia bộ luật để luôn nơi đập bàn lúc chúng đầm trả nhầm lần cho bà hai đập bàn để chung để dây ní hôn mình này từ ngày muốn ở miền bàn thọ ở miền bàn châu mới chẳng mình mẹ ở bàn châu mới khơi hai mình hiện thọ ở dương mới nè bông bông và thọ ở dương mới tới khla chờ vì mình ban sân để giá nơi nâng muộn nâng và to tiết thì thà sân để giá ấy đặt khổ xa đặt ấy sật đặt khổ xa tiền lục ai lục sân để giá đặt khổ xa tặng ông mỗi ngày có pu chờ bộ quân hôn mà nãy đến tặng ông mỗi ngày mong ổn đó sân để giá đặt khổ xa hôn mà nãy nè đặt ấy kì đặt đại cái đại sân nhà đại cứu sáng đại ao máu cắn cặp tiền vừa rồi so đặt sân nhà lên ao mà chấm hiền ngay nè chả sao mày ở nè này hôn mà nét sân nhà hai bông ôn thiểm luôn từ nhẹ buồn khẹt nắng cứ ăn sao đi nhưng cất thay chặt phù hôn mà nét bên chân tẹt là đã bay cà pì đi bà cà pía đôi nhom dậy chân hôn mà nè bà hai chị ao khơi nhỉ bà xong chị mê đực nó mà lư bà chị chôn phật tạc cam bà ní á bà xong sân ở nhà thạc cà pía mê nè xong thô đôi khơi nhằng à chà bánh xong bay tạc cam mà ra công tha lại từ thọt nè bông bố nè nơi mà đông phun nhom nó nghe từ thọt camera cái ban nơi đầm ban năng ban là lớn đi bà tới thọt ấy đẹp đa chán kẹt ao thọt tiệt hay mà chăm yun mà cà phê đi mai giờ năng ấy bộ luật đại dạy đường dỗ bái bạch tới thọt ấy thì giờ sâu vậy bà thọt video ấy kẹt đăng ở đây nó là dương like ấy vậy to ở bà này này ở bàn sao vậy bạn nên cho mình hẹp bông ôn tha cầm ao như dây ông bị bệnh hà mình hiền từ thọt mình hiền từ ấy nè dương ai thưa bạn bông ôn ai thưa bạn cá trai đầm lệ dương ai thọt bạn dương ai thưa bạn chia video bạch sâu bạch like to là người dương từ thọt tục bạn chúng cất tham miên chờ nè មានច្រើនណាស់ផោះតាងដែលនៅក្នុងដៃបងប្អូនមួយចំនួនដែលធ្លាប់ចុះទៅថតទៅអីកាលសម័យមុនពួកយុវជនរឿងទៅថតភូមិដែនថតអីហ្នឹងណាចាគឺមាននៅសាលច្រើនចាអញ្ចឹងហើយស្អីដែលខ្ញុំបាននិយាយនេះគឺខ្ញុំមិនបានចុះទេប៉ុន្តែខ្ញុំជាអ្នកនៅតំបន់នោះថ្ងៃនៅតំបន់នោះហើយឯកសារមួយចំនួនប្រហែលជានៅច្រើនសម្រាប់បងប្អូនមួយចំនួនប៉ុន្តែឯកសារទាំងនោះខ្ញុំមិនដឹងថាការហ្នឹងគឺយើងនៅមានការដេញដោច្រើនអាថតពីលើទៅខ្ញុំមិនដឹងថាបានថតឬក៏អត់ទេចាបានថតក៏អត់ហើយនៅម្ដុំភូមិខ្ញុំនៅខាងត្បូងបន្តិចខាងត្បូងស្អំបន្តិចណាគេធ្វើសម្បយុទ្ធរងថ្ងៃតាហ៊ានគេគុកគេនៅហ្នឹងអាគុកងឹតគេធ្វើគុកលងឹតហ្នឹងហើយបើនៅម្ដរពាំងផ្លុងជាប់ទៅពាំងផ្លុងហ្នឹងឯងហើយទៅដល់ខាងកើតភូមិខ្ញុំទៅដល់ខាងកើតភូមិស្អំក្រួយដាក្រួយ7មករាហ្នឹងគឺមានគេធ្វើកន្លែងគុកធំដែរចាអសូមពិតគឺទៅកើតជាងហ្នឹងទៀតប៉ុន្តែវាបើយើងគិតពីមកដល់ខាងលិចហ្នឹងវាជិតទៅដល់ក្រួយដាក្រួយ7មករាហើយបងប្អូននឹងឯងនៅម្ដុំហ្នឹងឯងបងប្អូនមែនខ្ញុំសុំទោសមែននេះបើនិយាយពីទំហំវិញណាមកពីខាងចាប៉េះក៏ត្រូវមកពីអ្នកពីមុតអីគឺចូលតាមចាប៉េះចាទៅពេលខាងភូមិខ្ញុំ
xem xin màu bị lệch chạy máu cho đàm đồng bọn chỗ khăn cát của nhóm cho đời chả nè cho mọi nè ấy cho đàm phơi mà sai màu chả xìa máu cứ phơi thoáng bị cát mà lệch từ bồn á nâng từ cả lãnh cục chả cục nâng cứ nè sọc nè phùm nhóm nè xin bị nâng cái thọp từ thọt thọt cài từ lên này nâng chẳng á nè nên chỉ cái lạnh cục cái tên mà anh chỉ cái lạnh xuân cầm xa này thế đi. Tại cái thơ đôi xuân ca dành tại cá bất cái lạnh nâng chỉ cục tê. Hay không ai dân tới cái bài bị thầm màu bây buôn phật là hốt đầu màu buôn là nghĩa chạy chân. Màu buôn phèm nâng cứ thơ chân nhỏ ọc bị cái lạnh nâng bà chân thơ thọt ấy thơ thọt. Nâng ai cái lạnh đây khả mẹ thế này, đây khả mẹ thế kì dô bàn tới kì thơ sọc bạch sọc giang chẳng hả nè bông ôn chạy. Nâng xung dây kì lại nâng hào ấy nâng nơi chua phùm bờ mẹ kì ra phùm xóm nâng tế dùn nâng nâng. Chạy tế dùn nâng nâng. Lăng mà chua nâng mẹn mẹn mà rồi bì rồi khả nông thế bông ôn. Mẹn mà rồi bì rồi khả nông ấy. Hay cái ạ thơ tùm hôm đôi nơi tè hình xùm rớt này cái thơ tui tui chẳng. Cái thơ tui tui hay tè tiêm á. Thơ tui chở anh chế tức tè nơi sụp dùn mà chả tè. Dùn đã dỡ đầy dân thơ nơi khỏi đàm bờ mẹ kra cho phùm xóm nâng. Cứ thơ chẳng của thà. Khi nông mà tè mùi nâng tùm hôm đầy hai chìa mà phây mẹt buôn chồng ấy cho ta. Cái thơ tùm rung chẳng. Lại nâng hôn mà nét tư mưa khơi nhớ thọt xa. Hôn mà nét bằng hôn mà nét bằng grab cầm riêng bằng grab bố rốt đã tàu vã CLV. Công phương chạm đo lên sự cầm một chút lần tiền bố nét kào ai ca cho chô bảo cá cho chô bạc càng nằm nè cru sa sắc cam chôn mệt đa thom chết bằng hai ca chửi chắp cày sắc cam chôn tiếng pram nè cho khum tam rịa pel mùi khai sắc cung khmai nơ sít ni chuộc anh ni quả miên si sợi cục bông tập sai bông cho nó chết nè hay giống khơi bị lột mà nàng hay xong mà đơn tha hôn mà nét cặp bông tai cầm riêm ấy tại đó bà chị bà rốt khám ai thế hôn mà nét cầm riêm chung mơ phê hôn mà nét tích bông bà ôn đời xa tại nhóm mấy bàn chốt mơ hay nhóm toàn bàn sạp nhóm chập đam dây hôn mà nét dây đường sân đại gia đạ chì vật ở đó nhóm mơ xôm thì ní kịch sân kịch xã hạ bà đập bát ca áp hình vọt đập bàn trái cao CLV DTA cứ nâng mần nôm ao miên cả bật bằng tạc đầy rư á thập bà đại phiếp á thập bà đại phiếp rập bà Campuchia tê nè đập pi máu thôi đập pi máu vậy pi thật nơi sọc mày